Mvelele na maitele muthu a si tshiṱangadzime. Mashudu. Ḽo kovhela khotsi a Mutiki urini. Hai, u vuwa no ima, u vuwa no ima. Ah, mafhungo avhuḓi nga maanḓesesa nṋe ndo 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 vhudzisa ngeini ah, tshibogisini ah, ndo ṱahisa fhungo ḽa uri ri ri nga amba mafhungo a haya a nthuni a vhurereli mudzimu na dzithendo dza vhavenḓa fhedzi a ḽa vha ḽo hakeli fhungo nga mafhungo a uri hu na muhulu vhe vha vho dzudzanya. Vhurereli, Mudzimu na dzithendo. Ee. Ri khou ri khou dzhena ri khou dzhena ri khou ri khou ḓo dzhena khaḽo ndi ḽe zwi amba uri ri ḓo ri ḓo tea uri ri dzhene khaḽo kha ḽo ndo mbo ḓi ḽi ṅwala kana ndo ḽi ṅwalisa zwone vhurere hu pfi mini hu pfi mini vhure Ndo zwi hu pfi mini hezwo zwithu? Hmm? Ndo zwi phina ngei ah, kha group. Hu pfi vhure vhurereli kana vhureleli ndi zwezwo Ndi u rerela. ee ndi vhurereli ee Ee, ndi mudzimu vhurereli ngori hu a rereliwa. ee khezwo ee zwi amba uri ndi ḽone fhungo ḽine ngori sa zwe na sumbedzisa zwone mashudu hu ri khou ḓo vha ri ḓo vha na khaedu nga hangeini kha uri ri ralo u amba na muhuḓu ngauri zwine ra khou tou ṱoḓa zwone ngori ndi khou vhona uri ri ḓo vha na na yeneiḽa khaedu ine i no fana na yeneiḽa ya vhege yo fhelaho ngori zwavhuḓi uri ri kone u vha wana zwavhuḓi zwi khou tou ṱoḓa hu na muthu ane a nga vha o dzula navho ee ndi hone hune ndi to vhona ungari ndi hone hune ra nga ṱavhanya ra to wina tshoṱhe ee. Mm -mm. Hevho hevho mukona ḽo kovhela. Madekwana madekwana khotsi a mpfana mutiki vho ṱwa. Ah, nṋe ro ṱwa ri to vhudzisa ngeyo uri vhathu vha khou ṱwa zwavhuḓi na nahone vho ṱwa zwavhuḓi Hai, ndo no ra- ro ro ṱwa ndi hone ndi hone ri tshi ri mabada fhasi zwino khotsi a mpfana mutiki. Ha khezwo khezwo a ri tende a ri tende ri ite masha a ri ite masha hezwinoni zwi a zwi fheli ri ḓo dovha hafhu ra zwi vhona futhi ri tshi sumbuluwa nga u to ralo. Ḽo ḽo kovhela ḽo kovhela mashudu a zwa mitambo. Mandekwana avhuḓi tshivhasa mulilo hu itwani? Hai ha ro ro ḓi takalela u tsitsa vhana ngeno. Ha ḽo lala tshoṱhe maneto fhedzi ri khou tou ri khou tou ralo u vhea mabaḓa fhasi nga ngoho. Ee. Ya fhedzi ho shumea nga hafho. Hai ro ro shuma zwavhuḓi nga maanḓa. Mafhungo avhuḓi. A vha ntendele ndi to swika zwavhuḓi hayani ndi tshe nḓilani. Ṱhaṅwe khotsi a Mutiki a vha vhi vha khou ri vha khou ri nwisa maḓi nga dziṅwe mbili tharu afho dzine dza vha hone tsini. Rini ndi rini ndi ralo u dzhena khaḽo rini ndi ralo u dzhena khaḽo why avhanoni vhatukana vhanga vha tshi nga vho vho ita vha vha ita zwo ngalangala vha tshi ita zwo ngalangala a ri ḓo ḓa nga hafha. Ri wane havhanoni vhaswa na havhanoni vhaswa vha gai ane okay a ri wane hafha ri tonga ri ḓo ri ralo u humbula venḓa vha ri venḓa vha ri venḓa ndi hayani vha ri venḓa ndi hayani. Venḓa ndi hayani. Emashudu kutse mutiki uyu nṋe tshivhombela ono ambiwa hafhanoni ndi wa munna kana ndi wa mufumakadzi? Hei a weli hoṱhe na khotsi ya mutiki. U mbo ḓi ri a tshi dzhaiva a vha tshi khou sokou pengu pengu kana pengu pengu zwa ita ita afhe ndi a ḓi vhudzisa Fhedzi zwi tshi ḓa kha a tshi vho isa phanḓa a tshi vho amba hezwi zwo pengu pengu zwi vho tonga zwi khou yela kha havhononi vhane vha vha uri ndi vho makhadzi ndi dzikhaladzi ngori zwino munna zwi tendi munna u penguwa nga nḓila ḓe. Ee, ndi ndi khou vhudzisa ndi ri a munna munna u nga si pfhi u khou penguwa, munna u nga si pfhi u khou penguwa mara ndi papathiri a thi khou tou amba ngo tou ri vho nṋe ndi bva Makonde na ene u bva Makonde mara a ri biki mbodza a ri biki mbodza mashudu. Na khathihi ndi muṅwe muanetsheli ane ndi mufuna nga mbilu yanga yoṱhe khotsi ya mutiki u anetshela zwavhuḓi nga maanḓesesa. Ri ndi dovhe ndi ni thetshelisese holu noni lwo bva dzi vhege dzedzi dzo fhela lu tonga lu na vhege mbili vho Ndi khou lu ḓivha vha ḓe nalo. Uri ne ri khou lu ḓivha. Nga maanḓa nga maanḓa nga maanḓa u vha o ḽa nyala. Khezwo. Zwino vha tshi thoma nda ṱuṱuwela uri ndi kone u lilo navho nda konḓa avha na kuzwa i re na maṋo kani kutshila i tshi vhaluma vha ḓo ri maluvha vhoṱhe vho sumba vha ngeno muloi hu makoma mavhakano nga tsha u ponyoka yanga na vhone a si ya mulo vha tshigale vha lukwa na ḓofa vha tshi sea kole hu ḓo kufa yone ṱhoho yanga vha tshi khou sandukele nṋe tshikoma tshi nga tendo tsimuwa na vhone ṅwanene vha tshine vha ndenga i kha nṋe kha ṅwana wa mumaiso na mafhungo a si tende. Nṋe ndi nga vha dzhena zwino muṱani vha si tende naho vha mbulaha thi nga si ya dzhena vhone zwa vhana vhana vha nazwo ndi pfala u thobele nṋe ndi tshi humbula uri zwa tshikoni ndi shavha khumidza nda pasala mafhungo kha vha humele mokoroni mudzimu wa ya tsakoni ya kaina mbilu nda vha mandu ya na ndi mandu ya ndi vhone vha ḓo fhelesa nga zwililo zwa wanga muḓi mulomo wavho ukafhiwo wo mama na masitambutambu nṋe ndi tandela takala ni musidzana tshingoma nga tambutambu ngoma nga muḓi. Ndalila singato tshimbila muḓini wavho ndi musika nṋe nga mapulaya vha vhona arali vha tshi ḓo pembela na ya vhutembo yanga i tshi bva vhuiwana a vha nga pembeli nga ḽanga vhiḓa ndisainda mukoloni dzhena nga ḽa tshini ndi ḓo dzhena nda dzula gumbi ya shona vhone ḽa vho vhiḓa ḓuvhani ḽi tshi ḓiswa nga mudzi na mutshelo tshika na mbilu ya nṋe nda vhona nga vhone muthu mudala kana na mbilu. Hai khezwo mashudu upfi maṱaṱa o nonga a tshoponyoka mara ngo vhathu mara papathikenene wa zwipfa zwori hai mavhuvhisi o shumiswa hafho hai o vha khou vhuvhisa nga maanḓa lune wa sa tou thetshelesa nga vhuronwane u a fhirwa nga ṱapiṱapi ya luimbo lu uri lu to fhela u khou sea. Ndi zwa vhukuma pfhi nṋe vha nga ntsivhuli a thi ngoma a thi nga ḓo ari uri u a shavha na u posa ngori a posa vha nga vuwi u khou shavha u fhira na dzungu unga u na dzungudza kha vha vha mukhaedu. Na zwino ndi khou zwi pfa zwo pfhi a hu khou ṱuwa nga uḽa mulenzhe wo pfhi muḓi wa Gusi a una malila hu khou to amba upfhi ri khou to vha litshavho ngori ri khou shavha ri khou zwi vhona zwori Vho no vha tsini, ri khou shavha uri ri ḓo mbo ḓi namba ra vha swikisedza ngori uri ha nṋe upfhi nda vha luma ndi vhuya na ningo. Mabuli a mvuvhu. Tshivenḓa ndi tsha mashudu, Tshivenḓa ndi tshavhuḓi mara ndi khou amba uri nṋe a thi pfhesesi uri ndi ngani riṋe ri tshi nga ri a ri a ṱoḓa u zwi dzumba hezwi zwithu ri sa ḓi rwi nga khana nga holunoni luambo. Luambo lwo naka khotsi a mutiki nga maanḓa nga maanḓesesa hune arali ra to ḓi ṱongisa nga holu luambo wa ḓi to wana ho takaliwa nga maanḓa wa ḓi fhedzisela u khou ḓi vhudzisa uri naa avha vhathu vho takala mini vha amba afhio vha kha afhio wa to zwi pfha zwa uri hai havha vhathu vha khou amba vha fhedza zwoṱhe zwo dzumbama khotsi a mutiki. Ndi zwa vhukuma ngori arali wo no vha no thetshelesa holunoni luimbo ni ḓo wana hu na zwithu zwinzhi zwine u khou ḓi zwi kanda na ene hoyunoni Thilei zwine zwi khou ḓi ṱuwelana na anea ane ra dzulela one anea a vhurereli a mudzimu na dzi thendo nga u to ralo dza vhavenḓa nga u to ralo. So zwino ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine hafhanoni kha vhuimbeleli ha vhoriṋe nga maanḓa hu na u ḓalesa hu a ḓala tshimuya khaho hafhanoni fhethu. Ndi tshi khou ri ndi dzhie tshinoni tshifhinga futhi mashudu ndi ri u bva ngeno kha nḓuni ya khashu ya mvele na maitele khotsi a mutiki ro dzula na mashudu haningei ndi tshiṱuni hafhanoni ndi tshiṱuni nga na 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 Tshivhasa mudia vhathu khevhaḽa vho mukona vha kha ḓi tovha vho vha kha ḓi ralo u enda vha ḓo ri vha tshi swika hune vha ḓo hafhanoni hayani vha kona u vha vha na riṋe tshoṱhe. Ndi khou vha vhona khevhaḽa ndi Tshivhasa haningei Clement ri khou ni vhona khotsi Mulivho Ntsieni Makhadzi Pfariso ndi vhone murangaphanḓa wa hetshinoni tshiimiswa tsha mvelele na maitele. Ndi zwavhuḓi hezwinoni zwithu musi u tshi khou ralo u ro dzula ngo to rali mashudu wa wana na vhurangaphanḓa nahone vhu tshi vha vhu hone ha dzhia ha ḓifha tshifhinga ha vha vhukati ha vho ri ri na riṋe vho sa vhashumi ri a ḓi pfha ri a tea uri ri ḓi rwe khana zwi amba uri ri vha ri khou ri kha ḓi vha ri khou ḓi shumisa zwone nga u to ralo so ri tshi khou ri khou vha ṱanganedza khevhaḽa na vho Tshilong kana Tshilong mashudu ndi zwezwo na vhafamaḓi khevhaḽa vhafamaḓi ra sa khou vha tevhela murahu mara ri ḓo vha ro vha tevhela nga tshi khou ri vhathu vhoṱhe ri khou ni ṱanganedza kha hanoni madekwana kha muṱa wa mvelele na maitele vho ṱalifhani khevhaḽa na vhone vha tshi khou swika. Nṋe muṋe mukalanga wa Mutsanga Davhi wa vhutambe tambe ndi tshi khou ri ipfani no ṱanganedzea, ipfani no ṱanganedzea, ipfani ni hayani. Ṋamusi ri na fhungo ḽine ra khou tea uri ri ambe ngaḽo, fhungo ḽa vhurereli mudzimu na dzi thendo dza vhavenḓa ngauri mashudu nṋe ndi tenda zwori hezwinoni zwithu ndi kale ri nazwo ngori arali ra nga to sedza mashudu kha kutshilele kwa vhoriṋe tshimuya ndi tshone tshine tshi tsho ḓalesa kha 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 maitele a vhoriṋe ho ḓalesa tshimuya zwine zwa amba uri a ri koni mashudu uri riṋe ri ralo u ḓi u sa ḓi ṱumanya na tshimuya zwi amba uri ende a hu vhi na tshimuya ha sa vhe na u rerela ngori hu tea u vha na nḓila dzine ra tea u vha ri khou dzi shumisa u ralo u rerela ende zwi amba uri u rerela zwi vha zwi khou to amba uri ro rali sa vhavenḓa zwi amba uri ri tenda kha uri hu na ḽifhasi ḽa nga nṱha. Ndi zwo ndi khou zwi ambisa zwone mashudu ni ḓo ḓi zwi korokolola zwiṅwe zwone. Hu na ḽifhasi ḽa nga nṱha ḽine ra tenda khaḽo ḽine ra zwi ḓivha zwori muthu ha ngo sokou to wa a sokou to ḓa hafhanoni shangoni a sokou to pfhi ho mbo ḓivha na muthu zwi amba uri ri tenda kha mafhungo a tsiko. Na riṋe ri tenda kha mafhungo a tsiko uri ho vha na tshifhinga mashudu tshe ha sikiwa ha vha na u tsikiwa ha muthu nga u ralo nga u ralo ende zwino hounoni musiki ri a tea uri ri ḓi dzula ri tshi mufha dzi thendo mashudu ri mufha dzi thendo na vhulu thendo na thendo vhulu oh mashudu Khotsi a mutiki vhuluvha ndo no vhu amba uri kana mini. Vhuluvha a si hovhu ha phuri khotsi a mutiki vhuluvha vhuluvha nga ngeno vho ndi zwiṅwe ri tshi tshi ambiwa nga dzi thendo ha ambiwa nga nga vhuluvha vhuluvha hovhu vhuḓi nga u fana na musi u tshi khou ya ngei ha Tshivhasa ha musanda vho mukona zwoṱhe u tshi khou ralo u dzhena nga khoro u ya vha u khou isa vhuluvha kha hafhaḽani pfamoni kha kha vhudzulo hafhaḽa kha vho thukhaho u vha u khou isa vhuluvha u khou ḓi ri muthombeni tsho fuka na tsho adza ndi hu vha hu khou isiwa vhuluvha hanefhaḽa hu khou luvhiwa ndi u luvha nga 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 tshivenḓa khotsi a mutiki. Ndi khou livhuwa mashudu nṋe ndo no ḓi humbulela mukusule mashudu ndo no ḓi humbulela mukusule na mini nga u to ralo ndi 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 dzi thendo na vhuluvha nda hezwinoni ni tshi khou amba mashudu nda zwi humbula uri hu na luimbo futhi lwa hounoni papathile lune u a ri a tshi imba a ri u luvha a huna mapoṋe u luvha a huna mapoṋe zwine zwa to amba uri riṋe sa vhavenḓa khotsi Mulivho Ntsieni u luvha ndi tshipiḓa tsha vhoriṋe a hu tea u vha na muvenḓa vho mukonane u tea u vha na u gungula uri ndi ngani a tshi tea uri a luvhe ngauri riṋe mashudu uri vhathu vhane u ya nga kutshilele kwa vhoriṋe ri tshila fhasi ha mahosi. Ri tshila fhasi ha mahosi ende ri zwine ra tenda khazwo hu mafhungo a uri na havhanoni vha mahosi a vho riṋe havhanoni vho ri rangaphanḓa vho tiwa nga ene ṅwali hezwo zwino ndi no kwama ndi khou kwama mudzimu mudzimu wa vhavenḓa vho tiwa nga ene ṅwali muḓala hoṱhe ene ramaanḓa oṱhe ene ra luvhimba musika vhathu na shango na zwoṱhe zwine zwa vha khaḽo. Heḽinoni fhungo mashudu ri nṋe thi khou ṱoḓa u ṱwa ndi tshi ambesa ngori zwino ya ndi hanefhaḽa vho siku havhanoni vhathu zwi amba uri riṋe ri ḓivha zwori ri tea u ṱhonifha mashudu mahosi ashu na vharangaphanḓa vha vho riṋe ngori ndi vhone vhathu vhane vha vhukati ha hoyo ri sikaho na hu na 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 riṋe nga u to ralo zwi amba uri ndi vhone vhathu vhane vha tea u vha vhathu vhane vha a ri swikisedza arali ra nga to lavhelesa ḓivhazwakale ya musi mashudu ri tshi ḓo tea u kwama mafhungo ene ṅwali ni ḓo ḓi zwi vhona zwori mahosi na vhone vha ravhura na vhonnyi na vhonnyi na vhone vhuya haningei murahu ni ḓo ḓi wana uri navho vho vha vha tshi vha vha tshipiḓa tsha hovhunoni vhurereli ha vho riṋe mashudu. Khotsi a Mutiki, mvula tswinga yavhuḓi nga maanḓesesa ya vho amba fhungo ḽine ndi ḽa ndeme fhungo ḽa ḽa vhurereli fhungo ḽa dzi thendo fhungo ḽa ṅwali. Ane a vha Mudzimu Musiki, Nṋe Gole, Nṋe Mulalo, vha vha ḓi kwama na riṋe roṱhe vhane ra vha lushaka lwa Vhavenḓa. Ṱhaṅwe khotsi a Mutiki ri dovhe ri ambe uri musi ri tshi amba nga ha Mudzimu hafhanoni kha mvelele ine ya vha yashu ya Vhavenḓa ri amba nga mudzimu wa ṱhohoni ra dovha ra amba nga mudzimu wa ḓamuni. Ndi tshi ḓi vhudzisa hangeini murahuni makhulu vho mmbudza uri mudzimu hoyu wa ḓamuni ndi ene mudzimu ane avha muhulwane naho ṱhaṅwe ndi tshi ndo ḓi ndo ḓi ndo ḓi ṱahisa heḽi hu no uri vhathu vha ḓo ḓi vha ḓo ḓi amba uri hai. Hafha vho a ni ngo to ḽi vhea zwavhuḓi fhedzi ndo ndi tshi vhudzisa ndo vhudzwa upfhi ndi ene mudzimu muhulwane. Nda pfha hafha khotsi a mutiki misi ri tshi ḓi renda ri tshi khou ralo u ḓi khoḓa ri tshi khou ralo u amba mitupo na zwoṱhe kanzhi ri vha ri khou ḓi khoḓa nga mudzimu ane avha uri ndi wa ṱhohoni. U fhirisa hoyunoni ane a vha uri ndi ene wa ḓamuni. Fhedzi ndi tshi ḓi vhudzisa ndi ḓi pfha uri hoyu wa ḓamuni ndi ene ane a ni tsireledza zwinzhi ngori ni vha no to mu mamela hoyunoni ane a vha uri ndi mudzimu wa ḓamuni ngo to ralo. Zwino zwi tshi ḓa hafhanoni kha dzi thendo khotsi a mutiki dzine dza vha uri ndi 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 dza ndi dza vhavenḓa. Zwo ya nga u fhambana zwi tshi bva kha uri zwigwada kana Ṱhaṅwe nga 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 ipfhi ḽa luisimane gurupu dza vhavenḓa dzo ḓi ya vho na dzone nga u fhambanana. U nga si wane vho vhashavhi vha khou ita zwine vhangona vho vha ḓivha vha khazwo wa ḓi wana ṱhaṅwe vhaṅwe vha vhafhio vha tshi relela nga iṅwe nḓila vhaṅwe vha ḓi relela vho nga iṅwe nḓila zwi tshi khou bva khori havha vhathu kana hezwi zwigwada zwo tutuwa ngafhi. Vhaṅwe vho vha ḓivha na mbudzi yavho, vhaṅwe vho vha ḓivha na kholomo yavho, vhaṅwe vha ḓivha vho na na zwiḽa zwine ra ri ndi zwipo zwine khotsi a mutiko ro ḓi amba ngazwo ṱhaṅwe ri tshi khou takuwa hangeini murahu uri ndi vhangona fhedzi vhane vha vha nazwo. Zwino u nga si lavhelele muthu phepho muthu zwawe o no sokou dzhena haningei phanḓa phanḓa bvungwi bvungwi kana u khethwa khethwa hune hu tea u dzhena vhathu vhane vho lugela vhathu vhane hafho fhethu vhadzimu vha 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 ḓivha vha tea u thoma vha amba nga nḓila ine vha khou amba ngayo vha phasela zwine vha phasela zwone arali vha tshi shela fola vha ḓi shela fola nga nḓila ine vha tea u shela ngayo. Khotsi a mutiki ndi tshi fulufhela uri a si fola ḽiṅwe na ḽiṅwe u ḓo wana vhathu vha tshi vho renga hedzi dzi dzi dzine dza vhidzwa upfhi ndi dzi loose draw khedzila dzi tshi vho penguliwa dzi tshi khou penguliwa dza vha luphuse dzi tshi khou vha luvhanda muthu a tshi vho shela hanefhaḽa kana a tshi vho renga ya maṅwe ane na mukango ana na mukango a soko swika a vho shela hanefhaḽa zwithu zwa vho tshinyala a si fola ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽine ḽa shelwa fhedzi ndi tshi khou tou fulufhela uri ṱhaṅwe kha heḽi ḽa fola khotsi a mutiki kana vho mukona zwoṱhe arali vha na nḓivho yo ṱanḓavhuwaho vha ḓi ri vhudza uri naa ndi fola ḓe heḽi ḽine ḽa shelwa afha hafha une ha musi u tshi phaselwa ngo to ralo ha ḓivha vho na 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 dziṅwe zwigwada kana zwiṅwe zwigwada zwine zwi ḓi ita maitele vho ṱhaṅwe o yaho nga u fhambanana ane ndi khou fulufhela uri ndi ḓo ḓi guda hanefha musi heḽi fhungo ḽi tshi khou ṱanḓavhuwa. Ndi fulufhela uri kha heḽi fhungo khotsi a mutiki ndi fhungo ḽine ri tea u ḽi dzhena ri ḽi singo nga vhutsilu naho ndi tshi zwiḓivha uri dziṅwe dza dzi thendo vha nga vha kandeledza maitele na mvelele ine ya vha uri ndi ya vhavenḓa. Ndi tshi khou tou takalela uri hai na vho mukona zwoṱhe khe vha ri navho vhane ri a ita ri tshi tshimbidzana roṱhe nga hangeini ndi tshi khou fulufhela uri vho mukona zwoṱhe vha khou mpfa. U ḓipfa dziṅwe dzi thendo khotsi a mutiki vha tshi amba uri mvelele dza tshiafrika kana dza fhano Afrika vha ḓipfa vha tshi ri ndi ndi madimoni kana ndi dzi thuri ṱhaṅwe ndi to zwi amba nga luambo lwa tshivenḓa ndi dzi thuri vha wana uri zwi khou pandeliwa hu khou pfhi a vha bvule zwifhio na zwifhio ngo ralo ngo ralo fhedzi hai Arali muthu ene muṋe a tshi khou nanga zwine a nanga, u tea u ṱhonifhiwa, u tea u tendelwa a nanga zwenezwo, vhathu vha zwi ṱhonifha zwo tou ralo. Tshiṅwe tshifhinga khotsi a mutiki ro lavhelesa heḽi fhungo ri wana vhaṅwe khevha vha tshi ḓivha na milinga yavho ane huṅwe nga ngei vha ḓo ḓi a vhidza uri ndi mabengele a mini mini ngeno ri tshi phasela maḓi huṅwe vha ḓi ri hai haya maḓi a pfhi spiritual mini mini ngo ralo ngo ralo fhedzi zwi tshi ḓa nga ngeno kha mvelele zwa vho nga zwo vhifha zwa vho nga a zwo ngo tsha naka zwo no tou vha dzithuri zwi tea u pandeliwa fhedzi khotsi a mutiki a ri tende uri heḽi fhungo ḽo angalala ndi fhungo ḽine arali ri khou tea uya khaḽo vhudzivhani tshoṱhe Vhaṅwe vha sala ṱhaṅwe vha tshi nga vho khukhulisea, vhaṅwe vha sala vha tshi tou nga a vha khou tou farea zwavhuḓi. Fhedzi arali ra vula maṱo zwavhuḓi ra ḽi vhona heḽi fhungo, ḽi fhungo ḽine a ḽi a ḽi a ḽi tou vha kha kha maitele a zwiitwa na zwine zwa khou vhonala nga nnḓa fhedzi. Sa zwe vha amba khotsi a Mutiki uri ḽi vhudzivhani nga nḓila ine ndi zwa tshimuya. A si zwithu zwine ra ri ndi maitele kheaḽa o ita o fhedza, zwo guma hanefhaḽa, ro zwi vhona o zwi ita. Zwi zwi ya vhudzivhani zwa kwama muya ngo tou ralo. Ha ambiwa na midzimu ya ṱhohoni, ha ambiwa na vha matongoni. Ngo ralo ngo ralo khotsi a mutiki ṱhaṅwe ndi vhe ndo ndo to ḽi fara hanefha nga nga nḓivho ṱhukhuṱhukhu ri tshi khou ita imvula tswinga khotsi a mutiki ndi sa ḓivhi uri musanda vhane ra khou fara itshi tshitanda roṱhe vho vho no dzhia mathukho na khotsi a mutiki ṱhaṅwe vha ntendele ndi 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 sedzane na musanda musanda vho tshivhase ḽo kovhela. Musanda ndi khou vhona i tshi nga i khou vha laṱa ndi khou vhona i tshi nga yo vha kha heḽo mbo ḓi vha laṱa mashudu ndo ndo zwi vhona zwori i nga i khou vha laṱa a ri tende uri vho to vha khou dzhia mathukho vha khou dzhia mathukho vha nga vha vho vha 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 hafhanoni vha giratshini mashudu netiweke zwino u tshi khou vala dzi giratshi ya mbo ḓi khaṱha a ri tende uri ya vha vha nga ḽi dzhia ubva hanefha khotsi ya mutiki ri vhe ri tshi khou isa phanḓa musanda ndi khou fulufhela uri vha ḓo ḓi vha vha khou ri pfa vha ḓo ri ḓo isa phanḓa hanefha vha tshi vha tshi swika vha vha ḓo ri vha ḓo vha ḓo isa vha ḓo fara na riṋe tshitanda khotsi ya mutiki. Ndi khou livhuwa ndi khou livhuwa nga maanḓesa mashudu mvula tswinga ya vhuḓi nga maanḓa ende ndi khou funa uri no kwama na fhungo ḽa uri a ri vhe vhathu vhane ra kona u itani u ṱanganedza thendo dza vhaṅwe vhathu nga maanḓesa ri tshi khou amba mafhungo a vhurereli ro dzula fhano ri tshi khou amba vhurereli ri tshi khou amba mudzimu ra dovha hafhu ra amba na dzi thendo hu avha na u nga ri anga ri a porana nga matombo ende hezwinoni zwithu zwoṱhe zwi tshi khou itiswa ngori vhaṅwe vha dziṅwe thendo vhaṅwe vha vhuṅwe vhurereli a vha ṱoḓi u ṱanganedza mashudu thendo na vhurereli ha vhaṅwe vhathu. Nṋe ndi muṅwe muthu ane ndi dzulela u amba uri nṋe zwa zwino a thi tsha tou pfhi thi ri ndi mutendi mashudu a thi tsha tou pfhi ndi mutendi nda ḓi rwa khana zwo pfhi ndi mutendi ndi dzulela u vhudza vhathu uri nṋe nṋe ndi ndo no sokou tou vha ndi tou vha muthu wa tshimuya ngori tshimuya zwa zwino tshi ita uri ni vhone u fhirisa vhutendi sa vhurereli ngori vhurereli mashudu ndi zwigwada gwada nga u to ralo mara hezwi hovhunoni vhurereli hoṱhe ra vhusedza mashudu ho ṱumana na tshimuya a huna vhurereli hu si na tshimuya mara hu na tshimuya hu si na vhurereli thi ḓivhi zwori ni khou mpfa na mashudu. So so ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine arali vhathu ndi ngazwo ni tshi nga wana vhathu vho no nga vho Mukona na khotsi a Mutiki ri tshi kona u dzula ra amba mafhungo a mvelele na maitele haya ane vhaṅwe vha vho riṋe hafhanoni kha vhurereli vha vhonisa nga nḓila ine ya sa vhe yavhuḓi. Ndi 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 a sea badi mashudu mashudu nṋe hafhanoni kha muvhili wanga ndi na ndi na muṅeṋe thi ri muṅeṋe hoyunoni wo ambadziwa munweni nga Mia Mutiki nda dovha hafhu kha hetshinoni tshiṅwe tshanḓa vho ambadza ndi na makunda mararu ane zwi amba uri kunda ḽithihi ḽi tshi khou amba ḽi tshi khou ḽo imela Mia Mutiki ḽiṅwe ḽa vhuvhili ḽa imela umpha ḽiṅwe ḽa imela ḽa imela mutiki nga u to ralo. Ende nga Tshivenḓa tsha vho riṋe mashudu musi vhathu vho malana vhafumakadzi hupfi vha vha tshi fha vhanna vhavho makunda ngori thi vha vho sina miṅene heinoni yo ambara hafhanoni kha minwe. Zwino ntsisa mashudu ndi zwa uri hezwinoni ndi tshi ya hafhanoni nḓuni ya mudzimu u a zwi vhona uri vhathu vha tshi vhona haya makunda vha u sedzisa zwiṅwevho. 20 kg. Our wax 90 rand for 5 liter and 280 rand for 20 liter. We are based in Alberton and we deliver nationwide. Our working hours are 8 to 4 p.m. Monday to Friday and 8 to 1 p.m. on Saturdays. Call us on 071 121 2247 is 071 121 2247. Chief Detergent Suppliers. It will exceed expectations. Sedzisa zwiṅwevho mashudu nga iḽa nḓila yori vha pfa vha sa pfhesesi mara khotsi a Mutiki a vha ṱalutshedzi ngori hu na zwithu zwine u tshi ḓo ri u tshi khou tea u zwi ṱalutshedza muthu ane a sa zwi pfhesese wa vho fhedzisela u tshi vhonga na iwe ṱhoho yau wa i dzhii nga u to ralo. Mara hezwinoni zwithu zwoṱhe zwi tshi khou itiswa ngori mashudu ri khou tshila kha tshifhinga tshine vhathu a vha tsha kona u ṱanganedza thendo dza vhaṅwe vhathu. Ndi tshi khou ambiswa hezwi ndi tshi khou ri vhone vha nga vha vho dzula hafhanoni vha tshi tenda kha vhurereli vhukene riṋe a ri ngo ḓa hafhanoni u vha galatsha uri kha vha litshe zwine vhone vha tenda khazwo vho Clement khotsi Mulivho Ntsieni u Tshilidzi a ri ngo ḓa hafhanoni uri ri ni galatshe uri litshani riṋe ri khou tou amba vho nga ha vhurereli hashu sa Vhavenḓa, ngori riṋe ro dzula hafhanoni, ro dzula hafhanoni sa Vhavenḓa nga u to ralo. Ndi dzulela u vhudza vhathu uri zwine vhone vha khou ita zwone zwi tshi vha shumela, tenda zwa vha zwi sa khou shulula malofha a muṅwe muthu bvi. Isani phanḓa no zwi ita, ni songo vhuya na tenda na muthu na muthihi a tshi ni khelusa kha zwine zwa khou ni shumela. Arali ini ni tshi kona u shela, ni tshi shela fola fhasi uri nḓila dzaṋu dzi penye, isani phanḓa no shela fola fhasi. Arali ini ni tshi tea u dzhia khavho na ralo u amba na vha fhasi, isani phanḓa na u ita zwezwo arali zwi tshi khou ni shumela ende zwi tshi khou ni mveledziso vhutshiloni haṋu, ende zwi khou dovha hafhu zwa nifha mulalo, ni tshi kona u eḓela zwavhuḓi sa ṋamana yo ralo u fura mukhaha. Isani phanḓa. Mashudu no kwama na fhungo ḽa midzimu, mudzimu wa ḓamuni. Arali khotsi muhulu vho Ntsieni vha tshi amba nga mudzimu wa ḓamuni vha mbo ḓi tou ri ngozwi, ndi mudzimu wa ngozwi. Ndi khou humbula tshiṅwe tshifhinga hanefha kha mvelele na maitele murahu vha tshi khou amba uri arali hu na zwithu zwine a ni tea u zwi ita ndi uri ni lilise ngozwi. Ngozwi vha tshi khou u bva kha ndi uri mashudu ndo rali miṱodzi ine makhulu wa mutiki vha tea u i rothisa vha vha mufumakadzi ndi miṱodzi ya dakalo fhedzi. Vha ri heinoni miṱodzi ya ngozwini mashudu ngozwini habe ngozwini zwino ndi hafhaḽani hune a thi ḓivhi zwori ipfi ḽa ndi hu shumesa thiri ngozwini ri khou zwi vhona zwori ndi tshifumakadzini. Vhafumakadzi mashudu ndi fhethu hune ri vha ri khou hu shumisa zwipfi, a zwi fani na ngeno ṱhohoni. Ṱhohoni habe hu shuma swili ende a ni nga luvheleliwi na mini na zwoṱhe, ni khou zwi vhona. A u luvhele ha mashudu a u luvhele ṱhohoni a u luvheleliwi, mara arali ni khou ṱoḓa uri nḓila dzaṋu dzi tshimbile zwavhuḓi yani ngozwini ni takadze na takadza ngozwi na takadza ngozwi ha ni to dzula ni khou zwi ḓivha zwori ende ngozwini ni ḓo ni ndi uri ngozwini no lemiwa mashudu ri a lemiwa hafha kha ngozwi ri a lemiwa nga u to ralo, mara kha nthuni kha ṱhohoni ha pfi mashudu litshani vhundeṅwa ni khou tea u tou vha munna, ni khou tea u tou vha munna, ni khou tea u vha munna na ita zwo fanelaho nga u to ralo. Ndi soko to vhona ungari ndi ngazwo mashudu zwe na ni khou amba zwone zwine nda khou tendelana nazwo na ini uri heyi midzimu heinoni ya ngozwini i tonga i tambesa tshipiḓa tshihulusa kha matshilo a vhoriṋe, i tambesa tshipiḓa tshihulusa kha matshilo a vhoriṋe. Ndi ngazwo zwine wa wana ṱhamusi tshi tshi ralo u fhiriswa phanḓa. Fola fola mashudu that's why hu tshi to amba upfhi fola hapfi hezwinoni ni tshi phasa ni shumise fola ḽa vhakegulu, vha tshi to zwi amba vha to ri ndi ḽa vhakegulu heḽinoni fola. A si ḽiṅwe na ḽiṅwe, a si ugwai mashudu ine na khou ya na i renga muganani kana mini mini haningei. Fola ḽa vhakegulu ndi ḽeḽia ḽine ndi ḽa mukango, no ḓi amba mafhungo a mukango hafhanoni, ndi heḽia ḽine ḽi vha ḽo ṱanganyisiwa na mukango na mini, ngori ni ḓo sokou tou ya na renga ugwai yaṋu na ri u atsamudza vha matongoni vha vhuya vha to ni vha nga vha sa ni pfuralela, vha vhuya vha nga vha sa ni sinyalalela, na wana nḓila dzaṋu dzi sa tsha tshimbila zwavhuḓi nga u to ri tea u dovha hafhu ra amba na zwifhinga vho mukona uri ndi lini hune ra tea u ralo u amba na havhanoni, ngori na musi zwi tshi ḓa ndi thi ndi dzi thendo edzinoni na vhuluvha mashudu uri a si zwithu zwine zwi sokou tou itiwa tshifhinga tshoṱhe, ndi lini, ndi tshifhinga hone gai gai, ri sokou tou zwi ri sokou tou zwi ita huṅwe na huṅwe na ezwinoni zwithu nga u tou ralo mashudu. Ndi hezwo zwine nda ndi khou ri ndi ḓadzise khevha vho vhuya tshivhase miḓi ya vhathu yawe i tshi sala yo ima vho mukona. Khotsi a mpha na mutiki. Kha heḽo fhungo ḽa vhurereli mudzimu na dzi thendo na dza vhavenḓa nga u tou ralo. Ndi khou livhuwesa, ndi tou ranga na u lumelisa avha vhathetshelesi vhoṱhe nga hano madekwana. Iṅwe ṱhoho khotsi o mpha na mutiki na vho mashudu ya khwinesa nga maanḓa uri ri ambe ngayo, ṱhamusi ri ṱahise henefho hune nḓivho ya muthu ya ḓivha ya swika hone. Honeha ndi tshi nga ṱahisa ḽa uri arali nda nga ṱahisa ḽiṅwe ḽine vha pfha ḽi songo tou dzudzana zwavhuḓi, zwi ḓivha zwi khwine arali vhone sa muthetshelesi vha tshi ḓivha khwine. Tshibogisi tshanga tsho vulea lune arali nda ri ndo ṱahisa fhungo ṱhamusi ndi sa tou swika mudzini waḽo, kha vha nrumele vhurifhi nga hangei ndi ḓo ḓi ya nda u ṱolela. Tshihulwane hu itela vho uri nḓivho i ḓi ya vhathuni nga u tou ralo. Ndi ḓo thoma hafha khotsi mpha na mutiki kha sia ḽa tshifhinga. Tshifhinga tshi tshi ṱhonifhiwa nga maanḓa zwi tshi ḓa hafhanoni kha u phasa kana zwi tshi ḓa hafhanoni kha u amba na vhadzimu. Ndo aluwa ndi tshi vhudziwa mafhungo a uri hezwi ḽi tshi kha ḓivha matsheloni ndi tshone tshifhinga tsha khwine, ṋamusi arali zwo konḓa nga matsheloni u ya iyai ḽi tshi vho thoma unga ḽi a tota tombo zwavhuḓi. Nda to ambedzeliwa ha goḓombedzeliwa hapfhi masiari ḽi nṱha ha ṱhoho ndi u vha nyadza ndi u semana a hu yiwi khotsi mpha na mutiki. Ndi ḓe kha heḽi ḽa fola, tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha ḽiwa tshi fanela u ḓifha, tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha ḽiwa tshi fanela u vha na muḓifhelelo wa hone. Zwino mukango u tshi yo kanga heḽi ya fola ndi muṋo une wavha u khou lungiwa kha heḽi ya fola. Vha vhakegulu vha vhukuma vho no daha heḽi ya fola vha ḽi wana ḽi si na mukango vha ḓo to amba vha ri heḽi noni a si ḽone. Fola ḽa vhuḓi ḽo swikaho ḽo vhibvaho ḽa wana muṋo waḽo na vhakegulu vha ḓo daha vha vhona vha tshi takala. Ho vha hu na makhulu angei kha nṋe, ro vha ri tshi ri khavho ra ri nḓevhe dzavho dzo aluwa, thi ḓa dzo dzo dzi tshi khou thoma u litshana vha tshi ri u hatsamulai ya sala i tshi nga i ya tamba. Ndi hafho hune ra ḓo amba uri hai vho kokodza ḽone ḽine ḽa vha na mukango. Ḽiṅwe fhungo ḽe nda aluwa ndi tshi ḽi ḓivhesesa kha mafhungo haya a mukango, mukango a u sokou itiwa nga nnyi na nnyi. Mukango u tou vha na vhakegulu vha no kona u ita. Ri nga ḓi shumisa zwishumiswa zwithihi zwa u ita mukango wa vha u si ḓifhe. Mukango u ḓi tovha na vhakangi vha hone, ndi ngazwo vha tshi ḓo pfha upfhi tshimbilani ni yo nthengela khambana ha vho Mugede, ngauri mukegulu vha a zwi ḓivha uri ḽa vho Mugede vha ḽi fara vho fara ḽone. Zwino i tovha khaedu musalauno khotsi mpha na mutiki na vho Mashudu uri ri kha ḓi ḓivhana phambano vhukati ha fola ḽa mukango na heḽi ḽa hafha khonani. Hone arali ndi tshi khou shumisa heḽi ḽa hafha khonani a thi khou vha sema, a thi khou vha nyadza, ndi khou amba navho nda vha ṋekedza nda vha ṋea zwine zwa vha fusha naa. Ndo takalela vha tshi amba ḽo vha furalela. Ndi zwone khotsi mpha na mutiki, arali wa ri u amba navho u si vha ṋee zwi vha ḓifhelaho zwi vha takadzaho vha ḓo takala hani khotsi mpha na mutiki. Ḽiṅwe fhungo ndi tshi ḓa kha vhurereli, heḽi noni ḽi nga ḽo ri lemeli nyana, ndo pfha ḽi tshi khou kwamiwa nga vho Mashudu. Mudzimu wa ṱhohoni, mudzimu wa ḓamuni, mudzimu wa ngozwi. Nda nga ṱangana na tshinkhofhisa hoyi na u funa hani mufunwa wanga, ndi nga si vhidze dzina ḽawe. Vha ḓo pfha ndi tshi ṱangana tshe nda ṱangana natsho nda ri mmawe, ndi ri ndi tshi khukhuliwa nda ri mmawe, zwi sa iti nda ri mmawe, mudzimu wa ṱhohoni, mudzimu wa ḓamuni. I nga ḓivha i midzimu, fhedzi hai mudzimu wa ḓamuni u bva phanḓa, mudzimu wa ḓamuni u ya lwela, mudzimu wa ḓamuni u ya lamulela, mudzimu wa ḓamuni u ya tika, mudzimu wa ḓamuni ha ḓa maṱodzi u ya vhonala. Ndi tendelana navho khotsi mpha na mutiki, mudzimu wa ṱhohoni ndi wa khani, mudzimu wa ṱhohoni ndi wa uri kha u itiwe tshetshi zwino, ndi wa uri kha u itiwe ḽine nda ḽi amba. U ḓivha mudzimu hu ḓivha na zwivhuya zwawo vho fhano na fhaḽa, fhedzi hai kha vha takadze mudzimu wa ḓamuni vha tshi nyaga u zwi vhona uri zwi ḓo tshena. Mudzimu wa ḓamuni ndi to sa ḓivha uri u eḓela naa, a nga vha ene we ra ri ri tshi mu funziwa huṅwe hune ra funziwa hapfhi ndi mudzimu wa Isiraele a sa eḓeli a sa ḓivhi khofhe, nṋe ndi nga ri ndi mudzimu wa ḓamuni. Arali vho eḓela nga tshiraḓo nngi vha vuwa vhoṱhe vhukati ha vhusiku khotsi anga na mme anga, a no ḓo ḓa a nṋekedza tshibai, a no ḓo ḓa a nṋekedza tshiraḓo nngi tshanga ndi mme anga, mudzimu wa ḓamuni. Khotsi mpha na mutiki, vhurereli yashu hangei mulovha namba mulovha Ho vha hu tshi tou vha na maine ane a pfhi ndi maine wa hafha muḓini, ane hoyo maine wa hafha muḓini u ḓo ḓa tshi ḓo thusa hafha muḓini. U thusa ndi khou amba lwa ṅwana, ndi vhurereli hovhu hashu. Maine ndi ene a no ira dzina ḽa ṅwana, maine ndi ene o no amba dzina ḽa ṅwana. Nga lwa hashu na u funa hani ṅwana mukona zwoṱhe, o no ta dzina ḽa ṅwana o vha ene maine. Ndi ḓo amba tsumbo i tshi khou tou bva tshiṱangani. Vho ri vha tshi swika tshiṅwe tshifhinga maine ho bva muṅwe maine, kha ri ri maine a vhaḽa muṅwe vho fhira fhano shangoni, ha vha uri hu khou tea u itiwa muṅwe maine a tshi thusa ṅwana a ri ṅwana u pfhi Mphambanyeni. Maine hoyu a tshi ri ṅwana u pfhi Mphambanyeni o vha o sedza nyimele, ngauri maine ri tenda kha vhurereli hashu ha uri ndi ene ane a amba na vhadzimu, a ri vhudza zwine vhadzimu vha khou amba, a ri vhudza zwine vhadzimu vha khou tama, vhadzimu vha khou ṱoḓa. Zwino hezwi a tshi ri na ṅwana a ri Mphambanyeni, o vha a khou amba uri muṱa hoyu wo fhambanyiwa na maine wavho. Zwino o fhambanyiwa na maine wavho, ṅwana o bebwaho kha pfhi Mphambanyeni hu elelwa maine o fhiraho. Ndi zwiṅwe kha vhurereli hashu khotsi a mpha na vhutiki na vhathetshelesi zwa uri maine wa muṱani, ndi ngazwo maine o vha a wa ndemesa nga maanḓa, ngauri ho vha hu na zwiṅwe zwiphiri zwine hoyo maine a ḓivha nazwo. Ṱhamusi kha vha ntendele khotsi a mpha na mutiki na vho Mashudu ndi vhe ndo ḽigadza henefha kha sia ḽa vhurereli. Hai, ndi khou livhuwa, ndi kha mvele na maitele muthu a si tshiṱangadzime Mashudu. Vha ri vha tshi amba vha ri ṅwana wau ndi ṅwana wa muṅwe ndi ṅwana wau, mubebi wa muṅwe ndi mubebi wau. Ndi hezwinoni zwithu ndi tshi khou zwi ambiswa ngauri thi ri upfhi Mudzimu Mashudu, Mudzimu ndi lufuno. Wa nga sedza mvelele yashu na maitele ashu, o ḓi ḓitika nga lwone lufuno, o ḓi ḓitika nga vhuthihi. Thi ro ḓi pfha tshipfi vhuthihi ha pfhi ha Venḓa, vhuthihi ha Venḓa. Zwi amba uri a ri vhi vhathihi ri sa funani, a zwi konadzei hezwinoni zwithu. Mashudu hezwinoni vha tshi khou ralo amba vho Mukonai, nda vha ndi khou sokou tou ḓelwa nga tshifanyiso tsha uri Mashudu ndi vhangani vhane ṋamusi vho ṱumula hononi mudzi, a vha tshengo a vho ngo tsha ṱumana na hononi mudzi zwi tshi ḓa kha vhurereli na dzi thendo na mini nga u to ralo dza vho riṋe vhane ṋamusi vha khou ralo sokoto tsa vha tshi gonya vha sa ḓivhi ntswu na tshena Mashudu. Masiandaitwa a hone afhanoni fhethu Mashudu ndi mafhio, ndi mafhio? Ngori hezwinoni zwithu nṋe ndi tenda zwori zwi dovha hafhu zwa vha na masiandaitwa. Ende nga maanḓesa no ralo u dina Mashudu, no dina havhanoni vha ṱhoni vha Ngozwini, ndi a vha vhona vha Ngozwini vha ri lema badi. Ndi sokou tou vhona uri vha Ngozwini sa zwine vho Mukona vha khou ambisa zwone, ndi a vha eḓeli a vha ḓivhi khofhe. Vha Ngozwini na musi no vha dina ni sa vha iteli mini mini, vha ḓo ḓi ḓa vha ralo ni fukedza, vha ḓo ḓi ḓa vha ralo ri tsireledza na mini no tou ralo, mara vha ṱhoni. Mashudu Mashudu khotsi ya mutiki. Ndi fhungo ḽihulwane ḽine vha khou ḽi kwama ri tshi khou lavhelesa hezwinoni. Ndi dovhe hafhu ndi livhuwe vho Mukona zwoṱhe vha to uri ndi to limuwa zwinzhi uri hai namusi wo no ḓi tovha munna o rombaho kana mufumakadzi o rombaho u tshi ḓi lila u ḓo ḓi ri mawe. Wa zwi vhona zwori hezwi zwithu nga ngoho zwi bva haningei tsikoni kana ndi nnyi o funḓedzaho tshi sinaho maṋo lukhanzwa luṋu luṋu uri mawe u tshi to lila u kha ḓi tovha muṱukuṱuku na. Fhedziha ndi tsiko khotsi ya mutiki, ndi tsiko. Ri khou livhuwa nga maanḓesesa musanda vho zwa ngo to ralo. Masiandaitwa ndi oyo ngo fhambana. Tshifhinga tshinzhi wa zwi vhona uri hai havha vhathu vhane A ri tou bva kha kha u thusiwa khotsi a mutiki wa zwi vhona zwori hafha muthu ha ngo thuswa a tshe muṱuku ane a vha uri ndi wa muvenḓa u a zwi vhona uri na mapeta a hone u amba vho mukona zwoṱhe u a zwi vhona uri muthu uyo a tshi khou tshimbila mapeta kheaḽa ndi ndi mapeta fhedzi zwiṅwe na zwiṅwe zwine muthu a vha a khou ita zwone na luvalo hana hoyu muthu khotsi a mutiki tshawe hoyo muthu kanzhi hu vho wela dzikhomboni dzine ha ngo dzi lugela dzine ha ngo dzi limuwa ngauri hana luvalo mavhudzi awe ha imi u a zwi vhona zwa uri hu na zwiṅwe zwa zwithu zwine a zwo ngo tshimbila zwavhuḓi kha kualusele kana kha mvelele yawe kana kha u laṱa zwa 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 muṱa wa hawe hanefho a tshi to aluwa ngori ṅwana muṅwe na muṅwe kana ha ḓa tshibegwa hafhanoni muḓini hu fanela u vha na zwine zwa itwa u fanela u vhigiwa hoyu ṅwana kha vha fhasi kha vha matongoni uri vha mu ṱanganedze uri dzi nḓila dzawe dzi tshene zwi zwi ḓi nakavho ngo ralo ngo ralo vha tshi khou ḓi amba zwo yaho nga u fhambanana kha mudzimu wa ṱhoho na wa ḓamuni. Hoyu muthu arali khotsi a mutika a songo thuswa u vha ḓabaḓaba ḽihokoko veveru u vha muthu ane u kokota Tshi tshi ndi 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 tshigoḓelo tsha tsha mpengo khotsi a mutiki ndi kho ḓo ri ndi lingedze u amba haya maambele o yaho nga u fhambanana uri vhathu vhoṱhe vha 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 pfhe uri vho vho kateliwa kha hezwi zwithu. U ya kokodza u ya kokota tshi tshigoḓelo tsha tsha mpengo u ya pandamedza zwisusu U a zwi vhona zwo ri a dzo ngo tou fhira dzi si hangwe zwavhuḓi hafhanoni ha khotsi a mutiki zwi vha zwi tshi khou lemela u a wana ṱhaṅwe na mushumoni une a u wana wa soko pandelwa hu sa a ri a tshi tevhelela murahu a tshi lavhelesa a wana uri hezwi zwithu ha khou kona u tou wana mudzi wazwo uri uri afha fhethu ndi dzule ndi khou pandelwa, afha fhethu ndi dzule ndi khou sokou vha muthu ane a vha na mashudu mavhi tshifhinga tshoṱhe, ndi dzule ndi tshi khou sokou ṱangana na khombo ndi sa khou ṱhonifha uri uyu ṅwedzi ngori tshiṅwe tshifhinga khotsi a mutiki naho muthu ene muṋe a sa ḓivhi zwori nga mvelele ya hawe ya tshivenḓa tshifhio a tshi itiwi lini zwi ḓi fana na na tshithu wo tshi ita nga ṅwedzi wa ṱhangule u a tenda khazwo kana a u tendi khazwo musi wo tshi thoma kha uḽa ṅwedzi u a wana uri zwithu zwa hone zwi soko fhalala a zwi tou tshimbila zwavhuḓi a u swiki hune wa tou kona u tou vhona magumo azwo zwavhuḓi vhuḓi naho u tshi tenda khazwo kana u sa tendi khazwo fhedzi tshithu tsha hone tshi a mbo ḓi soko fholodza wa si tsha kona u vhona zwori magumo atsho a vhuḓi ndi afhio. Zwino hafha khotsi a mutiki kha kha heḽi fhungo ḽa masiandaitwa ndi zwinzhi zwi zwi kwama na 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 kha dzimbingano zwa dovha hafhu zwa kwama na kha vhana zwa kwama tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha uri ndi tsha vhutshilo hau. Tshiṅwe tshifhinga vhulwadze vhuṅwe na vhuṅwe vhune ha ambeleliwa hanefho hune vha ḓo vha vha khou thetshelesa kha dzi khudzaipfi kha radio wa wana vhu khou sokou fhira fhira na iwe ngauri a a u ngo ḽa na tshiunza a u ngo a u ngo ita zwithu zwoṱhe zwavhuḓi u thoma ngei mathomoni u a zwi vhona zwori hai zwithu a zwi kho to tshimbila zwavhuḓi khoyu muthu u soko vha muhoṱa u a tepatepa u a leluwa muthu wa hone na tshirunzi hana tshirunzi muṅwe na muṅwe u soko mu kandekanya muṅwe na muṅwe u soko amba zwine a funa u tonga muthu ane a tshimbila na vengo ndi ndi hoyo muthu ane khotsi a mutiki ane wa wana uri mini u khou nyadza heyi mvelele u khou u khou zwi sathula u khou zwi sedzela fhasi vhomakhulu na vhahulwane vha tshi ḓi ri itani tsha uri wa wana ene muṋe a si na ndavha vha wana ṱhaṅwe na hafhanoni khotsi a mutiki zwi tshi ḓa kha u tungula wa wana a tshi vho sokou tungula huṅwe na huṅwe ngori thi zwino tshitungulo na tshone tshi amba u a mbo ḓi sokou tungula huṅwe na huṅwe khezwiḽa na ngoma i vho vuwa wa wana zwithu zwi sa khou tou tshimbila zwavhuḓi a tshi vho bviwa na nga dziṅwe mbabvu nga malwadze ano na aḽa phelelo dzone yazwo khotsi a mutiki na vho mukona zwoṱhe na vhathetshelesi vha mvelele na maitele hu vha lufuni kha kha hoyu muthu ngori u vha o nyadza mvelele yawe u vha o nyadza maitele haneaḽa o thoma. A ri khou hana ri nga ṋanga zwine ra ṋanga fhedzi arali ri tshi tenda uri u muṱuku ṅwana o ḓa a tshi khou tea u thusiwa kha thusiwe ene muṋe e ṅwana a tshi aluwa zwezwo u ḓo ṋanga ene muṋe uri hai nṋe ndi khou ṱoḓa u ḓi ṋangela tsha uri na tsha uri a zwo ngo khakhea ndi ene muṋe a tshi khou ṋanga. Fhedzi hai nga mvelele yashu khotsi a mutiki ku alusele kwa vhana na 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 zwiitwana zwine zwa tea u itwa hafhanoni muṱani ndi zwithu zwinzhi zwine a zwi pfhukiwi u fanela uri u fhire nga khazwo u fanela uri u zwi itiwe ngo ralo ngo ralo vhunga wo ṱanganedzwa hanefho muḓini he wa bebwa hone vhunga na u nanga ri sa nangi arali wo bebwa muṱani wo imaho nga uri wa wana hu tshi khou itiwa maitele o itiwa ano ita ane ra fanela u ita nga u rali u ḓo ḓi aluwa u tshi ita zwenezwo. Arali hu nga matsheloni khezwiḽa khotsi a mutiki ndi kha ḓi humbula ri kha ḓi vha vhaṱuku nga maanḓesesa ndi tshi vuwa ndi tshi vuswa nga matsheloni hafhaḽani ri sathu ambara na zwikhipha na zwoṱhe ri tshi ḓiswa huṅwe ndi kha ḓi zwi humbula ri kha ḓi vha hangeini kha ḽa Muṱamvuni ndo yo dalela ha vho malume ri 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 ḓiswa huṅwe khezwiḽa wa ḓi wana uri hai hu khou phaseleliwa na malanga hu ḓo pfhi hai ni songo vhuya na ya na ṱamba khofheni ḓani ngeno ra ḓi swika ra ḓi dzula hanefhaḽa ha ambiwa zwine zwa khou ambiwa ha phaselelwa maḓi ha shelwa fola ha vheiwa na khavho hu tshi fhedziwa hafhaḽa fhethu ro kuvhangana roṱhe sa muṱa riṋe ra ḓi takuwa ra ḓi tamba ri tshi khou ḓi tamba ri ḓo ḓi wana heneiḽa khavho kheiḽa i ḓo ḓi vheiwa ḽa vhuya ḽa tou ita maṱavhelo fhedzi zwo ri bviswa nga tshifhinga ḓe khotsi a mutiki nṋe a thi ngo vhuya nda vuwa ndo zwi vhona na zwo ri bviswa nga tshifhinga ḓe u ḓo ri nga murahu ḽo no siara u tshi vho u tshi vho sedza fhaḽa fhethu wa wana uri hai na iḽa khavho a i tsheo ḽi a fola a ḽi tsheo na na u ḽa mulinga na ḽa malungu zwoṱhe a zwi tsheo wa wana uri hai zwo vha zwo naka ngo ralo ngo ralo hu tshi khou ambiwa zwine zwa khou ambiwa wa wana uri a u ngo to zwi nanga uri zwi to ralo fhedzi zwo vha zwi zwavhuḓi. Nga murahuni ra wana uri mini khotsi a mutiki a zwi tsha a zwi tsha itiwa zwo ri zwo fhelela vhungafhi ndi ḓo ḓi tou huma nda vhudzisa haningei kha vho makhadzi uri aḽa maitele zwiḽa zwithu zwa ḓa zwa guma ngafhi ngo ralo ngo ralo aḽa malungu iḽa miṅwenda ngori khotsi a mutiki nṋe ndi tou vha muḓulu wa vhashavhi vhukuma kuma. Ndi tou vha muḓulu wa vhashavhi vhukuma kuma vho malume ndi vhashavhi mmawe ndi mushavhi zwino zwi tshi ḓa na kha na kha hafhanoni kha maitele a tshishavhi ndi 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 a pfhesesa zwiṱuku khotsi a mutiki ngori ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ndo aluwa ndi khou zwi vhona nga maanḓesesa musi ndo ndo yo dala hafhanoni ya vhomalume khotsi a mutiki. Ndi nga to amba uri khombo ndi khulwane kha ane ha ṱhonifhi, kha ane u a pfhukekanya, kha ane u ya sema heyi mvelele na maitele na dzi thendo dza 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 vhavenḓa khotsi a mutiki. Vhaṅwe vha dzhena hu sa dzhenwi vha vha vho ṱuwa tshoṱhe hu na zwifho zwine vhaṅwe vha ṱoḓa u foda na zwinepe vhaṅwe vha ṱoḓa u ita tshino na tshiḽa vhaṅwe vha ṱoḓa u vhasa mililo hanefhaḽa vha khou ṱoḓa u tou vhona uri hu ḓo itea mini khombo i vha i khulwane hanefho khotsi a mutiki. Zwi ḓi katela na na hanevha vhatshena vhane vho ḓa nga zwikepe vha tshi khou ḓo ita zwine vha khou ḓo ita fhethu hune a vha hu ḓivhi vha ri vha tshi dzhena khotsi a mutiki vha vha vhathu vhane vho wela khomboni na ṋamusi vha kha ḓi vha vho ḽiwaho nga reḓi khotsi a mutiki. Hai ndi khou livhuwa Mashudu hu pfhi u guda a u fheli u guda a u fheli a ri ḓivhi vhuyo ri sa ḓivhi hune ra khou bva hone hezwinoni zwithu ndi zwa ndeme vhone vha nga ḓi dzula hafhanoni vha pfha vha tshi khou zwi nyadza vha pfha vha khou zwi nyadza nga maanḓa vha ri ha izwi zwine zwa khou ambiwa hafhanoni ndi maloto hu khou sokou tou ralo u gidimisiwa tshone tshifhinga mara zwi no khou takadza Mashudu ndi zwa uri heinoni mbekanyamushumo ya vho riṋe ya dovha hafhu ya ralo u hwaliwa ya isiwa na hangeini kha siaṱari ḽa vho riṋe ḽa YouTube so zwi amba uri vha dovha hafhu vha zwi wana nga hangeini ndi hone hune vha dovha hafhu ḽiṅwe ḓuvha musi dzo no nikela maṱari Mashudu ni ḓo ḓi sokou tou ya nga haningei na ri hei ndo vhuya nda pfha kha tshipiḓa tsha mvelele na maitele heḽinoni fhungo ḽi tshi khou ambiwa. Ndi tshone tshipikwa tshihulwane tsha vho riṋe. Riṋe a ri ngo ḓa hafhanoni ṱhamusi uri ndi sa zwe nda ambisa zwone mashudu uri a ri ngo ḓo galatsha vhathu uri litshani zwine na vha khazwo ni ḓe kha hezwinoni zwa mvelele na maitele a vho riṋe. Ee, riṋe ro ḓa tshiṅwe tshipikwa tshihulwane tsha vho riṋe ndi uri mashudu ri vhulunge heinoni. Zwenezwi vha tshi kha ḓi ri vha muḓagasi wa mbo ḓi sokou ṱuwa. Tshivhalani Trading ri thandululo ya thaidzo ya u sokou khauwa ha muḓagasi. Ri dzhenisa muḓagasi wa solar, single phase na three phase. Ri a vha bvisa kha muḓagasi u sa fulufhedzei ra dzhenisa off grid system. Ri a ita hybrid system na backup systems. Giza ya solar na tshumelo dzoṱhe dza muḓagasi ra vha fha na ṱhanziela. Ri shuma shango ḽoṱhe. Hafha Gauteng ri wanala Kempton Park. Kha vha dalele www.tshivhalanitrading.co.za kana nga luṱingo kha 071 476 3605 kana 076 845 2504. We always get it right all the time. Ri ḓiṱongisa nga vhashumi vhashu na mishumo yashu. Mvelele na maitele a vhoriṋe ngauri mashudu vhathu vha khou lovha vhathu vha khou lovha zwi songo fanela vhathu vha khou tambula mashudu vho ṱalifhani zwi songo fanela nga mafhungo a u tori ra sanda ra vha vhathu vhane ra nyadza ra nyefula ra vhonela boḓeloni ra dzhiela fhasi hezwinoni zwa vho riṋe ende zwa vho riṋe mashudu zwi zwone zwithu zwine zwa vhesa tsini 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 na vho riṋe ngori hezwi zwi malofhani mashudu nṋe ndi dzulela u vhudza vhathu uri tsho to thoma thoma kha zwithu zwoṱhe nṋe ndi muvenḓa ndi sa thu pfhi zwiṅwe zwithu ndi muvenḓa ndo rali zwi amba uri na kutshilele kwanga na na kuitele kwanga na mvelele yanga ndi ya haningei kha ḽa kha lwa Tshivenḓa. Ndi ngazwo hezwinoni zwithu ri sa tei uri ri zwi dzhiele fhasi ngori arali hu vhurereli mashudu hovhunoni vhuṅwe vhurereli ni a kona u vhu bvula ṋamusi ni nga ḓi vuwa ni mu ni murereli mukene matshelo na vhona ungari na vhona uri hu tonga vhufhio fhio ndi hone hune hanga hu khou ralo u ḽisa na gidima gidima ni tshi haningei nga u to ralo mara hezwi noni zwaṋu zwa zwi re malofhani zwa vhuvenḓa a ri koni a ri koni u zwi bvula mashudu ndi khou vha vhona vho vho mukona vho mukona i khou vha vhonisa badi tshipuku mashudu zwi zwi i network na yone network na yone mashudu ni khou vha vhona zwori ai network a i na zwo pfhi vhone vha mukololo kana vha mahosi e mashudu ni khou vhona zwori i khou vha itisa hani ndi khou lingedza ndi khou lingedza u vha tsivhudza nga ngei ndi ri hai mavu a vha ṋenge vha to dovha vha to kunguluwa ṱhaṅwe zwi zwi ḓo ita khotsi ya mutiki. Zwino nga mbilu dzi khou sokou ri a thi vhudziwi tshithu nga nga musiwana musiwana u mbudza mini. Ṱhaṅwe zwi zwi ḓo fhedzisela zwi khou zwi khou vha tshimbilela ngori ri khou ri khou vha ṱoḓa nga maanḓesesa musanda kha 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 heḽi ḓuvha khotsi a mutiki. A ri tende a ri tende zwori zwi ḓo tshimbila a ri tende zwori zwi ḓo tshimbila ri tshi kha ḓi isa phanḓa ri tshi kha ḓi isa phanḓa ri songo hangwa ndi ndi thome ndi khone hafhanoni nda khou lingedza u fha vho ramofisi uri na vhone vho funa nda ndi khou vha fha tshifhinga vha ralo uri vhudza futhi na nga mvelele na maitele heḽinoni davhi ḽo ṱhogomela vha shayaho ngauri mvelele na maitele o dovha hafhu ya vha na davhi ḽa u ṱhogomela havhanoni vha shayaho vhane thi ro ḓi ro funziwa zwezwo upfhi nga tshivenḓa tsha vho riṋe mashudu muthu ndi muthu nga muṅwe muthu zwiḽa zwine ra ri tshi amba ra ri riṋe ro sa vhavenḓa kana ma Afrika ri vhathu vhane ra tshila fhasi ha ha zwiḽa zwo pfhi vhuthu ri vhathu vha vhuthu so zwino ri vhathu vha vhuthu zwi amba uri vhathu vho ṱhogomelana ndi fhaḽa hune wa ḓi pfha u tshi pfhi zwi dzhia muvhundu wa alusa ṅwana ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine na havhanoni vhatshena vha tshi vhuya vha vha nazwo vho vha vho zwi dzhia kha vho riṋe ende ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vha khou lingedza u zwi shumisa u ṱoḓa uri fhandekanya ngazwo ngori riṋe ri vhathu vhane ri vhathu vho funana ri vhathu vha matshilisano so zwino na hafhanoni kha mvelele na maitele hu dovha hafhu ha vha na davhi ḽine ḽi vha ḽi khou ralo u ṱhogomela havhanoni vha shayaho nda ndi khou ri havhanoni vhathu vha ḓo ḓi ḓa vho vha ralo u ri ṱalutshedza nga vhuḓalo na zwa uri zwi itiswa hani mara zwine vha ita zwone havhanoni vhathu vha na miṱa ine vho i beba heinoni miṱa i miṱa ya rathi ine heinoni miṱa vha vha vho i beba vha tshi khou ralo u i thusa nga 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 dzi votsha dzine vha dzi vha fha heinoni miṱa nga kha ṅwedzi nga kha ṅwedzi dzine vha ralo uya uri vha ḓi wanele vho zwa u ḽa ngori mashudu nga tshivenḓa tsha vho riṋe a thi tei u eḓela. Nṋe ndo aluwa ndo aluswa nga makhulu wanga Vho Ḽeṱi. Vho Ḽeṱi vha vha sa tendi vho thina vhuya vha tshi ri muḓulu hezwinoni ene ri sathu ḽa kha ḓo thoma a ye nga ngei ha kha kha mudzulatsini a ye a vhudzise zwori vho no ḽa na havhaḽani. Arali vha sathu ḽa zwi amba uri u ḓo tea uri a vhuye na ndi tea u vhuya na vhana vhanga hafhaḽani mashudu ra ḓa ra ralo u dzula hafhanoni. Hezwinoni zwithu zwa zwi sa mpfari zwavhuḓi sa muthu murunzithu wo vha u kha ḓi vha muṱuku na mashudu ndo vha ndi sa zwi pfhesesi ngauri zwi amba uri zwa zwino arali nda ndi khou tea u wana thango mbili mashudu kana tharu zwi amba uri dziḽa thango dzi khou tea u fhungudzea ngauri ndi khou tea u ralo u ita zwiḽa zwine ha pfhi ri vhana vha khotsi ri tea u ṱukulelana ṱhoho ya nzie. Mara hezwinoni zwino ndo no aluwa nda kona u zwi vhona zwori havhaḽani mukegulu mashudu vho vha vha khou ngudisa lufuno, ndi vhurereli vha vha khou ngudi ndi vhurereli ngori a huna vhurereli hu si na lufuno nga ngomu. A ri ambi nga mudzimu, a ri ambi nga ṅwali hu si na lufuno nga ngomu. A thi koni uri nṋe ndi a funa mudzimu ndi si na lufuno. So ndi hezwinoni zwine ṱhamusi havhanoni vhathu vha mvelele na maitele wa wana uri vha na hetshinoni tshikwama tshine vha ralo tshi shumisa vha tshi ḓi dovha hafhu vha vha na vha na account ine vha dovha hafhu vha i shumisa ende zwino takadza kha inoni account ha pfhi vhone vha sokou tou bvisa iṅwe na iṅwe. So zwino arali vhone vha tshi nga pfha arali vho dzula hafhanoni vha tshi nga pfha vha tshi khou tama u shumisana na havhanoni vhathu zwino takadza ndi zwori ndi tshiimiswa tsho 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 ṅwaliswaho tsho ṅwaliswaho. Zwa zwino ro vha hu si kale na murahu hanefha mashudu ra ro ṱangana na khakhathi thi ri muvhuso wa vho riṋe ri khou ḓo vhona hu na zwinzhi zwa zwiimiswa zwine zwa vha zwi khou shumisiwa mashudu zwine vhathu vho sokou tou ya vha zwi ṅwalisa mara vha khou zwi shumisa u ralo u ḽa vhathu nga u tou ralo. Vho ramofisi u bva nga ṅwaha nga ṅwedzi wa Lara na phando yoṱhe havha vha khou tou tsa vha tshi gonya vha tshi khou ralo dzo vha dzo dzi mashudu dzi a freezisiwa dzi account yo vhuya freezisiwa dzi account dza freezisiwa pfhi ri khou thoma ra ita ri khou tea u dovha hafhu hezwiḽa zwo pfhi u vethiwa ri dovhe hafhu zwi fikiwe na mini. Hai ṋamusi hanefha nga masiari vha sumbedza uri ha zwithu zwoṱhe zwo dzudzana dzi a freezisiwa ma account mashudu na vha ni sa tsha kona no accessa na masheleni aḽani ane a vha nga hafhaḽani. Nṋe ra sokou tou zwi vhona zwi tshi khou ḓi itea hanefha mara ṋamusi u bva nga ḽara ra zwi vhona zwi tshi vho tou itea kha vho riṋe vha vha khou ḓi ṱalutshedza uri zwino khou itiswa hu mafhungo anea a uri hu khou pesa na magalatshane mashudu ane vha shumba ya vha redzhisitara hezwinoni zwiimiswa wana na dzi tshelede dzone dzi tshi ri dzi tshi swika a dzi tsha swika kha vhathu kha vhathu vhane dza khou tea u vha thusa. Mara zwino khou takadza ndi zwori mvelele na maitele sa tshiimiswa riṋe zwavho riṋe zwi tshimbilisa nga nḓila yone ya vhuronwane. Arali vha tshi khou ṱoḓa na dzibugu dzibugu dza hone na dzone dzi hone. Ndi uri ndi lingedze uri ndi ḽi ṱalutshedze heḽinoni ngauri ndi u tonga vho ramofisi hune vha vha hone vho fara khotsi muhulu vho Ntsieni na vhone vho vha kha ḓi vha vho vha tshi khou ri vha kha ḓi vha vho gidimela huṅwe. Ri tshi khou vhuya mashudu ri khou vhuya kha vhurereli a ri koni u amba nga vhurereli ra sa ambe nga ṅwali gole muḓala woṱhe ene Randalamo nṋe mulalo ṅwali musika vhathu mutumbu ka vhathu vha ri vha tshi amba futhi vha tshi ya phanḓa vha ri upfhi Thimuḓi hononi Thimuḓi mashudu iḽi ḽa Thimuḓi ḽone habe ndi a ḓi vhudza zwori ḽa Thimuḓi ḽo ḓisa hani mashudu iḽi noni ḽa Thimuḓi ḽone ḽi tshi khou ḓisa nga mini ndi upfhi a Thimuḓi ndi upfhi mini a ri muḓivhi ḽi ḓisa hani ḽone ḽi zwino. Heḽi ḽi vha ḽi tshi khou ḓa ngauri vha vha tshi khou amba uri a vha muḓivhi. Ra nga lavhelesa hangeini murahuni khotsi a Mutiki ri tshi khou sedza mathomo a Mapungubwe Lukungulubye hangeini murahu ha musi havha vha hashu vhavenḓa vha kha ḓi vha vho dzule vho dzulelana kana vha kha ḓi vha tshiṱanga tshine tsha vha uri ndi tshithihi. Ho vha hu na muthu ane a ḓivhiwa sa ene mutangi wa vhugala a ene muthu ane a ḓivhiwa uri hoyu ndi ene ane a amba na ṅwali ṅwali a mupfa, zwine zwa amba uri fulufhelo ḽoṱhe ḽa havha vhathu vhoṱhe ḽi vha ḽi khonoyu mutangi wanga vhugala ane zwi vha zwi khou tou amba uri mini ndi ane mudzimu u a mupfa kana vhugala ha mudzimu ha ḓa khae. Zwi vha zwi tshi khou bva kha uri musi ene muṋe hoyu ane a ri a tshi rabela kana a tshi amba a tshi rerela na hoyu ṅwali zwithu zwa tshimbila mvula ya na zwine zwa khou ṱoḓea nga tshenetsho tshifhinga zwa bvelela khotsi a Mutike zwine zwa amba uri fulufhelo ḽavho ḽoṱhe ḽi vha ḽi kha hoyu ndi ene ane a rumiwa ene hangei ha ṅwali. Ngazwo vha tshi zwi pfha musi hu tshi khou phaseleliwa hu tshi khou ambiwa madzina oṱhe ane a ḓivhiwa hapfi na vhaṅwe vhane a ri ni ḓivhi hapfi ri ruma vheiwe hangeini ha ṅwali ndi vhewe vhaḓinḓa vhashu. Nga iṅwe nḓila ndi vhone vhathu vhane ri sa vhavenḓa ri pfesesa uri ndi vhone vhathu vhane vho vha vha tshi amba na hoyunoni ṅwali hoyu ṅwali a vha pfha. Ri dovha ra zwi wana na kha mafhungo maḓifha khotsi a Mutiki musi mirafho i tshi khou ṱanḓulukana i tshi ṱanḓulukana u ḓi pfhi Mudzimu wa Abrahamu, Mudzimu wa Isaka, Mudzimu wa nnyi wa Yakobo u zwi pfha zwori u bva murahu hangeini hoyu Mudzimu o vha a tshi pfhi o vha a tshi pfhiwa nga nnyi nga Abrahamu. Ha ḓi ḓa lutsinga lu no khou tevhela lune lwa vha Isaka, ha ḓi ḓa lutsinga vho lu no khou tevhela ane a vha Isiraele kana Yakobo. Wa zwi pfha zwo ri ndi vhone vhane vha khou rumiwa kha hoyunoni ane Abrahamu o vha a tshi mu ḓivha, ane Abrahamu o vha a tshi amba nae a mu pfa. Ngo to ralo zwo ḓi ralo na kha ngeno u ḓi pfha u tshi vhidzelelwa vho Muzhambeli, vho nnyi vhane vhaḽa vha kale vhane ho vha tshi fulufhela uri havha vhathu ngauri ro ri ri tshi aluwa ra ḓi pfha uri havha vhathu vha vha kha maitele enea zwi amba uri ndi vhone vho tangiwaho nga vhugala vhane ṅwali u ya vha pfha musi vha tshi amba. Zwino hu tshi shelwa fola fhasi hu tshi khou vhidzelelwa mudzimu wa ṱhohoni na wa ḓamuni hu ḓo rumelwa hanevha vhane ṅwali u a vha pfa khotsi a Mutiki vho tangiwaho nga vhugala. Hai khezwo khezwo uyu noni wo tangiwa nga vhugala mashudu ndi uyu noni Musathegwa. Khotsi a Mutiki ndi ndi khou ita ndi tshi ndi tshi fhihamelwa ndi khou vhona hangei ḓuluni ri khou itela uri ri ri ite ri tshi ri tshi ri tshi ri tshi sedza Clement o o ri laṱedza khotsi a Mutiki mbekanyamushumo i khou fhela nṋe na vhone ra vhuya ra dzhena khotsi a Mutiki ri tshi amba hai ndi ndi mulambo ndi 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 mudaswali ndi mudaswali mashudu u tou vha a sa zwi ḓivhi zwori ndi mudaswali auxi auxi vhana vha mme vhana vha mme anga vha lala vha tshi khou gidima vhusiku hoṱhe ri nga tshina hanoni marumbuḓane ḽa vhuya ḽanga ḽi sa to tsha khese khese so mara ndi khou funa uri u khou sumbedza uri Clement u hone ngori nda ndo tshuwa nda ndo tshuwa mashudu ngori ndi khou zwi vhona zwino zwori heinoni heinoni mbekanyamushumo ya vho riṋe a i khou rekhoda hafhanoni kha side ya vho riṋe mara Clement u khou sumbedza uri hai u kha zwi u khazwo zwithu zwoṱhe zwo dzudzana zwo dzudzana mashudu. Mashudu ri khou livhuwa nga maanḓa khotsi a Mutiki. Ndo vha ndi kha ḓi vhudzisa hafhanoni uri uyu noni ane ra khou ri ndi ene mutangi wa vhugala ndi uyu noni ane u tshi ralo u sedza ḓivhazwakale ya vho riṋe musi ri tshi amba nga ha tshifhe muhulu ngori hafhanoni kha ṅwali noni ho vha hu na tshifhe muhulu sa zwine na khou ambisa zwone ane ra nga sedza ndi hoyu Musathegwa ane u na u na vhuṱumanyi na havha havhanoni vhathu vha ha Magwabeni vho ḓo ri vha tshi ḓa u tonga ndi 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 wa ndi wangani ngei nga u to ralo hupfi ndi ene ane o vha a tshi ralo zwezwi hu na zwine vha khou ṱoḓa vha khou ṱoḓa u swikisa hangeini bakoni ndi vho ḓo tonga mashudu ndi vho ḓo tonga ndi khou ndi khou ita zwiḽa zwo pfhi u flexa zwino hafha thi ri nṋe ndi bva Makonde ndi Makonde ndi hone ndi hone mashudu ntendeleni ndi khou amba uri ndi ite ngori ndi ḓo tea uri a thi koni u amba nga bako ḽa ṅwali hone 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 tshifhoni tshihulwane ndi hone tshifhoni tshihulwane tsha hounoni mudzimu wa vho riṋe nga u to ralo sa vhavenḓa ha vha tshi sumbedza upfhi ndi ene ane o vha a tshi kona a tshi tendeliwa u dzhena hangeini bakoni a ralo u u u tsivhula iḽa ngoma a swikisa. Zwililo zwa kana na dzi nduvho na dzi tendo dzedzo dzine ṱhamusi zwezwo zwine zwa vha zwi khou itea nga tshetsho tshifhinga dza vha zwa vhavenḓa nga u to ralo kha hounoni ṅwali mashudu. Ndi ene khotsi a mutiki ngauri o vha o khethea. Ndi a tama nga maanḓesesa u pfha ḓivhazwakale fhedzi vhone vhaṋe mukalaha Vho Magwabeni vho no ḓi ḽi kwama zwiṱukuṱuku ndi khou ḓi vhona zwiṅwe zwa zwo kuvhanganyiwaho nga vhone vhaṋe vha tshi khou ḓi ṱalutshedza fhedzi vha sa to to ḽi dodombedza tshoṱhe. Ndi a tama u ḓivha zwinzhi nga hae ndi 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 to pfesesa zwinzhi ndi dovhe hafhu ndi pfesese zwinzhi na nga hangeini kha bako ḽa tsha vhaḓinḓa uri ri ḓivhe uri avha vhaḓinḓa vhe vhafhio havha vha bakoni ḽa tsha vhaḓinḓa vha vhafhio avha vhaḓinḓa hone avha vhaḓinḓa vhe vhangana vhunga ho vha hu si muḓinḓa vhe vhaḓinḓa. Fhedzi ndi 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 ḓo ḽi ndi ḓo ḽi ndi ḓo ḽi sedza nga maanḓesesa khotsi a mutiki zwa zwino nda nga ḽi dzhena ndi ḓo ḽi dzhena vhutsiluni ndi ḓo ḽi dzhena vhutsiluni nda vho sala ndi tshi vho amba zwine zwi vho khou sokou bva ṱhohoni a ro ngo anetshelwa a u tou vha ṱhaṅwe na zwo na zwo ḓadziswaho nga maanḓesesa uri ndi kone u pfesesa. Fhedzi ḽa tsha vhaḓinḓa vha hone makhulu vho ṅaledzani nṋe tshirembe ri ri khou amba nga maanḓa ano maḓuvha ndo ndo vha ndo vha rumela na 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 hanefha uri vha ḓi bvelela fhedzi hai ndo vhona vha sa khou bvelela nda sokou humbula uri hai makhulu kana makhadzi vho ṅaledzani nṋe tshirembe vha ḓo ḓivha vho farekanea hanefhaḽa hafhaḽa na fhaḽa fhedzi ndi vhone vhane vha nga ri anetshela zwinzhi nga hangeini ngori vha ri vhone vha to vha vha to vha haningei dzimauli a Rambuḓa haningei bakoni lune nahone ri ḓo tou ḓivha uri ḽa tsha vhaḓi ḓo itea zwifhio ṱhaṅwe khotsi a mutiki ngo tou ri vhone vha bva haningei ha ravhura ḽa bvuma hu bvuma ha sala fhaṱoni khotsi a mutiki ṱhaṅwe vha ḓi tou ri vhudza zwiṱukuṱuku mani nga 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 hafhanoni ho khetheaho hune hoyunoni ṅwali o vha tshi ri u swika ri ḓi pfha uri hai ha vha na mudzinginyo ha ḓivha na mutshakavhili na mvula zwiṅwe zwifhinga ri ḓi pfha hu tshi pfhi yana ha pfala zwiḽa na zwiḽa ngo ralo ngo ralo na na fhaḽa mudaswali khezwiḽa ha vhonala ṱhaṅwe na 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 magono gwadama ngo ralo ngo ralo na naye a dzhia hone mathukho khotsi a mutiki ṱhaṅwe arali hu na zwine vha nga to ri vhudza zwone nga ha heḽi bako zwe vha pfha zwe vha anetshelwa zwezwiḽa vha tshi khou aluwa hanefha ha Ravhura ndi zwifhio ṱhaṅwe khotsi a mutiki? Mashudu ndi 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 khou livhuwa ende dovhe hafhu ndi ṱanganedze na makhadzi makhadzi hafhanoni Khumbu na ene ri tshi khou mu ṱanganedza mushumisani kha mvele na maitele ri kha fhungo ḽa vhurereli mudzimu na dzi thendo dza vhavenḓa. Mashudu na ṋamusi na ṋamusi a thi tuvha muthu ane ndo no kuvhanganya nungo dza u nga kona u gidima nda ya hangeini bakoni ḽiani ḽa hangeini nṱha hune ṋamusi na musanda wa vho riṋe mashudu wo humela haningei wo humela haningei vhathu vho pfana sa sa lushaka uri a zwi ngo tsha a zwi ngo dzudzana ngori ni songo hangwa zwori musanda wa vho riṋe wo vha wo sendela nyana nga ngeno mathomoni ri makonde hafhanoni ri tshi khou ḓa hafhanoni vho tshikuvhoni nga u to ralo. Zwa zwino wo humela haningei nṱha bakoni nga u to ralo ri na musi u tshi pfha na tshivhidzo ni tea u vhudza uri ni tea u gonya ni tshi ya haningei nṱha. Hafhanoni fhethu mashudu vha tshi zwi amba vha ri wa ofhisa a si fhethu ho sokou to iwa nga nnyi na nnyi hafhanoni hafhanoni fhethu mara vha hone vhathu vhane vho ḓi mara zwene ndo ḓi aluwa na ṋamusi zwi tshi kha ḓi itea mashudu nga maanḓesa hezwinoni dzi mvula dzi tshi khou na wo dzula na vhakegulu hu na dziṅwe mvula dzine dzi tshi na hezwi wo dzula na vhakegulu vha ri ni wa vhona muḓolo heyi i no ḓa nga hafha heyi ine lutsinga lwone ya vha yo fara hafha ya swika ya fhira nga houḽa ṅwedzi ni khou i vhona thavha ya makonde musi mashudu ya swika ya fhira nga hafhaḽa ndi ṅwali ṅwali u vha a khou ralo u vha uri a zwi ḓivha zwe ri zwi vha zwi khou to amba uri o ri dalela u khou fhira nga u to ralo. Ende no kwama na fhungo ḽa mibvumo na dzi phenyo vho zwi amba nga u to ralo vha tshi zwi vha zwi ṱalutshedza nga u to ralo uri hafhanoni fhethu hu tonga hu a vha na u flexa dzi power hezwinoni hu tshi ḓiwa ni zwi pfe uri ndo swika. Ende ndi zwithu zwine Ndi khou amba uri na Bivhilini mashudu hafha kha Bivhili, heyi Bivhili khethwa ine vhathu ri khou ralo u vhala yone, u ḓo ḓi wana uri na na hanefhaḽa Bivhilini ndi zwenezwo, ndi zwenezwo maitele a hone a fana. Ndi ngazwo nṋe nṋe khotsi a Mutiki ndi tshi tenda zwori hafha fhethu hoṱhe ri vha ri khou amba nga ha tshithu tshithihi mashudu. Hu tou vha ni khaedu ya vho riṋe ndi yeneyi yo uri a ri ṱoḓi u zwi ṱanganedza, ri ṱoḓa uri zwashu zwi nge ndi zwone zwine zwa nga ndi zwone zwa khwine. Ri a kona u ri mbo ḓi zwi shumi tenda u shumisa hezwinoni zwithu u ḓi fhande uri fhandekanya vho mukona mara arali ra nga to sedza maitele a hone na mini oṱhe a khou fana. Mashudu no kwama fhungo ḽa uri vhaṅwe vha ḓo ḓi ri mudzimu wa Abrahamu, vhaṅwe vha ḓo ri mudzimu wa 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 Isaka, vhaṅwe vha ḓi amba uri mudzimu wa nnyi nnyi ngo to raḽa, vha vhurereli vhufhio fhio vha ḓi amba zwezwo zwine roṱhe mara tsho salaho ndi tsho uri ra vha ri khou amba ene mudzimu. Ra vha ri khou amba uri zwino ndi ngazwo zwine nṋe na nṋe ndi tea uri ndi dovhe hafhu mashudu ndi dzulela u a vhudza vhathu uri ndi tea u dovha hafhu nda tendelwa uri ndi ri mudzimu wavho zwidenya vho zwidenya mudzimu wau mudzimu wau wa wa vho Masindi nga u to ralo ngori thi ri avhanoni vho Nyamasindi na vho Maṱoro Ndi vhone vho nḓivhisaho hounoni Mudzimu. Thi ri hounoni Abrahamu na hounoni Jakobo vho mukona, thi ndi ene o ḓivhisaho Vhaisiraele avhanoni vhaṅwe vhoṱhe uynoni Mudzimu, uyu Yehova ane ndi ene Ramaanḓaoṱhe, Ṋe mulalo. Ri khou ḓi amba muthu muthihi, ri khou ḓi tou amba muthu muthihi. Tou vha ene riṋe ri ḓo ri tshi mu amba ra ri ndi ṅwali. Vhaṅwe vha mu amba vha ri ndi iwe Yehova, vhaṅwe vha ḓi ri Tshikwembu, vhaṅwe vha ita mini. Mara ra zwi sedza hezwinoni zwithu zwoṱhe makhadzi, ri vha ri khou ralo u amba na u rerela tshimuyani ndi tshithihi, tshimuyani ndi tshithihi. So zwino riṋe sa Vhavenḓa mashudu ro vha ro tea ri tshi ḓi rwa khana. Ra tea ri tshi ḓi rokhana nga hounoni ṅwali wa vho riṋe nga u ralo nga maanḓesa ngori hafhanoni ri vha ri khou to amba zwithu zwine vha vho ri rangaho phanḓa mashudu vho zwi vhona nga maṱo vho zwi vhona nga maṱo ma maḓembe oṱhe e a vha a tshi a ita vha vhona nga maṱo. Ṱhamusi iṅwe khaedu ine ra ḓo dovha zwino takadza mashudu thi ro amba vha hone vho Magobeni vha kha ḓi vha hone. Ende ndi tshi hezwinoni ndi tshi thetshelesa vhathu vha tshi amba vhaambi vha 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 khou ḓi amba uri hezwiḽa zwithu zwa musethegwa zwi kha ḓivha zwi tonga zwo sala navho. Vho Magobe ndi muṅwe muthu ane ni tshi amba navho mafhungo a vhurereli avho a vho Venḓa vha a funa nga maanḓa vha a funa nga maanḓa arali na humbula mashudu hu na Hu na heinoni albamu yo bvisiwaho nga Burning Soul UK iṅwe ine yo ḓalesa nga maanḓesa nyimbo hedzinoni dzine dza vha na vhurereli nga ngomu ha ha vhavenḓa. Yeneiḽa ine hu na luya luimbo lwo pfhi vha ḓa nga mibvumo vha ita mini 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 ha itea mini ngo to ralo. U ṱoḓa u vhona mudzimu nga maṱo ni nga arali luya luimbo arali ni tshi lu humbula. Heiḽani albamu yoṱhe havhaḽa munna ndi vhone vho i fanentsaho. Vha tshi nga nṱhani ha uri vhone ndi hunga vhaambi vha ri vha tshi amba zwino takadza ndi zwa uri thi ri na ri na ri na ri na ri na vhahashi vhashu vhahashi thendeleki zwi amba uri ndi khaedu ine zwa zwino i ḓo ya kha vhahashi thendeleki uri arali zwi tshi konadzea mashudu ri ḓo vha vhidza vho vho Magwabeni hafha kha mvelele na maitele. Vha ḓa vha ri ṱalutshedza nga vhuḓalo nga ha heḽinoni fhungo ende zwine nda funa nga havhaḽa muthu ndi zwa uri zwi tshi ḓa kha mafhungo anoni a vha vhuyi a vha nga remisi ṱhoho a vha nga remisi ṱhoho ri ḓo ri ḓo wana tshifhinga ra vha vhidza vha ḓa vha dzula na riṋe vha ri ṱalutshedza nga vhuḓalo. nga ha mudzimu washu ṅwali nga u to ralo so mashudu ri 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 vha ḓo dzhena khaḽo havhanoni vha mitshinini na vha na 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 vha na vhahashi vhashu thendeleki ndi thome ndi sathu ya kha vho kha vho mukone ndi thome ndi khone hafhanoni kha Makhadzi Khumbu Makhadzi Khumbu ḽo kovhela Ḽo kovhela zwavhuḓi wee vhathu vho ṱwa. A riṋe ro ṱwa ri to vhudzisa ngei. Ha ro ṱwa tshifhinga tshi khou ro konḓa mani vhathu vhashu tsho ndi ita ei ndi ita ndi tshi pfuka mara ṋamusi ndo kona u dzhoina vhukati nyana. Ha ri khou livhuwa tenda a tenda o kona u ri dzhoina fhungo kheḽo ḽa vhurereli mudzimu na dzi thendo dza vhavenḓa. Hai ndi khou ḽi pfha fhungo khamusi ndi tshi nga to edi zwiṱukuṱuku nyana zwiṱuku nyana vho zwine ndo no ḓi ri vho vho thi ndi khou ḓi lavhelesa na nṋe vho nda ḓi nda ḓi zwi ṱumanyisa nga nṋe muṋe vho mara hezwo musi ri tshi lavhelesa heḽi dzina ḽa ṅwali vha ḓo wana heḽi dzina ḽa ṅwali ḽi siho kha vhavenḓa fhedzi ḽi kha dzi tshaka nnzhi riṋe ri ḓivhesa riṋe vhavenḓa ri ḓivhesa uri Havha vha Zimbabwe vha navho vha ḽi shumisa dzina uri ṅwali. Mara heḽi dzina ri dovha hafhu ra ḽi wana kha mashango ane a nga vho Malawi na gai na gai. Mara heḽi dzina a ḽi shumisiwi u vhidza upfhi mudzimu lini. Thi riṋe Vhavenḓa na Vhakalanga ri mbo ḓi ri ṅwali musika vhathu. Havha vhaṅwe vha idzi dziṅwe tshaka vhane nda khou zwi amba heḽi heḽi dzina ḽa ṅwali vha ḽi wana ḽi tshi khou shumisiwa u ṱalusa muthu wa mufumakadzi kana khomba ine yo no vha ready u vha na vhana. Zwino musi ndi tshi zwi lavhelesa nda dovha nda lavhelesa uri afha fhethu kani ṅwali ndi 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 ri tshi lavhelesa ṅwali ri vha ri khou lavhelesa ṅwali kha kha a thi zwino vha sedza arali ra nga lavhelesa vhurereli ha Tshikriste ri vha ri khou lavhelesa mudzimu as a masculine kana sa muthu sa tshinnani mani ya kha vha ri to zwi amba zwavhuḓi nga Tshivenḓa e muthu wa tshinnani mara musi ri tshi lavhelesa heḽi ipfi ḽa ṅwali ri wana ḽi tshi ḽi tshi ya ḽi tshi ya ḽi tshi ya kha dzi tshaka hedzi dza ngeno tshipembe ha Afrika ḽi tshi yela kha vhathu vha tshifumakadzini kana arali ra lavhelesa sa zwezwo ndo vhuya nda ṱangana na muṅwe muthu wa havha vha vhakalanga a ri nga lwa hashu sika vhathu ndi mbumbelo ndi ndi mme zwino vha tshi dovha vha tshi zwi lavhelesa vha ḓo dovha vha lavhelesa vha wana uri ah, zwithu zwa hone zwoṱhe zwi tshi itiwa zwi nga zwi yela mabakoni haningei futhi wa ḓi vhudzisa uri afha fhethu hu khou itea mini khamusi vho vho hu na muṅwe vho ono ḓivha ono ḓi pfaho zwiṅwevho vho khamusi ri tshi ḓa kha ḽeneḽo fhungo ri ro lavhelesa heḽi dzina ḽa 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 ṅwali ro lavhelesa kha dzi tshakatshaka dzenedzi dzo fhambananaho uri ḽi vha ḽi khou amba mini. Ndi hezwo vho zwine nda ndi khou ṱoḓa uri vho ri ri zwi pose ra dovha hafhu ra wana uri na ḽeneḽi dzina ḽa ṅwali a si ḽone dzina ḽi ḽoṱhe ḽine vhavenḓa vha ḽi shumisa u ṱalusa mudzimu wavho ri dovha ra ra vha na madzina ane anga vho Raluvhimba na madzina ane anga Khuzwane zwine wa vha u tshi ḓi vhudzisa uri aya madzina o to shuma nga zwifhinga zwo fhambananaho kana ezwi ri tshi khou ṱalusa sa zwe a thi tsha ḓivha zwori ndi nnyi wa vha khou amba hafha nda for tshipikara tshanga tsha nda ndi sa khou kona u vhona zwavhuḓi uri u khou amba nnyi a tshi khou zama u ri sumbedzisa uri arali ra nga ya kha maṅwalo a bivhilini ri ḓo wana vhathu vha tshi ri vha tshi rerelela hoyu mudzimu wa Vhaisiraele vha mu ṱalusa vha ri ndi mudzimu wa Abrahamu wa ri ndi mudzimu wa Yakobo vha ri ndi mudzimu wa nnyi zwino musi u tshi lavhelesa haya maṅwe madzina u dovha wa wana hu tshi vha na iṅwe ḓivhazwakale ine ya sumbedza uri Raluvhimba o vha a ṅwana wa Khuzwane zwino wa pfha u sa tsha tou pfhesesa khamusi vho muṅwe wa ḓi zwi ḓivhavho wa pfha u sa tsha tou pfhesesa uri afha fhethu ri tshi khou ambidza aya madzina a ri khou vhidza madzina ane a vha a dzi ancestors kana vho vho makhulu vho makhulukuku vho yaho ngo fhambanana nga zwifhinga zwo yaho ngo fhambanana kana ri khou amba ndi zwone zwiṅwe zwithu zwine ndo vha ndi tshi kha ḓi zwi lavhelesa nyana uri aya madzina aya noni a khou ḓa a khou tou tshimbilisa hani ngori zwino musi ri tshi dovha ri tshi lavhelesa haya madzina a dovha a ri ṱumanya na dziṅwe tshaka musi ri vha ri si tshavha vhavenḓa fhedzi ngori zwino ri tshi amba nga ha madzina ane anga sa ḽeḽi ḽa Khuzwane vha ḓo wana hoyu Khuzwane u hone kha kha dzi kha dziṅwe tshaka dza vhapedi kana hetshi tshine ra ri ndi Tshisuthu tsha tshi Northern Sotho ri songo tori ndi songo tori Vhapedi mara kha kha havha kha kha dziṅwe dza dzi tshaka dza Vhasotho. Zwine ra dovha hafhu ra vhuya ndi tshi kho ḓi amba nga ḽeḽi ḽa ṅwali uri ḽa ṅwali ḽi ri ṱanganya na vhakalanga heḽi ḽa Khuzwane ḽi ri ṱanganya na na dziṅwe dzi tshaka dza Vhapedi zwine zwavha zwi kho dovha zwa ri sia ri khou sala na question mark yo uri afha fhethu aya mafhungo a bva gai aya Mapungubwe. Ho vha hu khou rereliwa nnyi Mapungubwe khamusi vho muṅwe wa zwi ṱalukanya kha vha ri ndi ḽi vhee hanefho. Khazwo ndi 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 khou livhuwa ndi khou livhuwa makhadzi makhadzi nga u to ralo khe ndi maṅwe a madzina ane mashudu ri ri a ḓi a pfha hezwinoni ri tshi khou ralo u amba nga mudzimu ene ṅwali ri songo hangwa mashudu hapfi vhavenḓa vha zwienda nga misi mituli vha tshi wana phanḓa zwi amba uri hounoni hounoni mudzimu ndi zwone ro bva naye a ri ngo bva naye ro bva naye haningei ro ḓivha mudzimu ane ro ḓi tshimbila naye haningei ndi tshi khou vhona ungari ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa itisa uri ri ḓi wana hanoni maipfi kuvhidzele kunoni ku ko ṱuwa ko angalala mashudu u ya nṱha haningei Afrika kati, Afrika kati nga u to ralo. Vho Mukona then Murendeni rambo ḓi dzikusa na vhaingameli khe vhana vhane vha tshi khou vho elelwa. Vho Mukona. Sunday music and chat with your one and only host Mash on Twitter Space from 8 until 12 p.m. South African time. Khotsi mphana mutiki ndi khou pfala? Vha khou pfala zwavhuḓi nga maanḓa. Ha yo ya ṋamusi yo mpfara nga dzi washini, ndi khou balelwa u sutuka khotsi mphana mutiki. A i khou shuma nga zwo pfi vha mukololo. Ndi to sa ḓivha khotsi mphana mutiki, ro vhuya ra ṋenga ra ya maragani. Ro vha ri sathu ṋenga, a vha ḓo habe ri tshi khou amba maragani mashudu zwi amba ri khou tea u itisa ho pfi ri khou tea u tou fhumula muthethe kana mashudu. Ndi vhona unga zwithu zwine zwa vha tsini khotsi ya mutiki a zwi tambe. Ra vhuya ra tou ri khou fhumula muthethe kana zwezwi ro amba ri khou ya maragani, vhaṋe vha mitshini vha ri vha ḓo dzudzanya uri vha i dzhenise hani maraga vha kone u vhuya. Hai khezwo a ri mbo ḓi ri ri upfi ndi dzi thendo dza vhavenḓa nga u to ralo. Ri tshi ḓo vhuya ra ḓa kha vho Murendeni ri khou vha vhona Makadzi Elelwani, ri ri u luvha upfi u luvha una mapone, u luvha una mapone nga u to ralo. Ai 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 why hu tshi ḽiwa na mikumba na vhiwonilisani mashudu ndi khou amba uri mashudu mashudu Khotsi a mutiki vha khou kaṱudza. A thi nga ḽi pfesese ḽine ḽo pfi hu ḽiwe na mikumba uri ai ai ai. Vha tshi ḽa vha ḽa mikumba vha shavhisa mmbya u doba. Vha khou ralo papatheli. Khezwo hu khou pfi u luvha u luvha a huna mapone ende ro dzula ri khou ḓi amba dzone dzi thendo dza vhavenḓa ngo to ralo nolu. Vho Mukona ndi thendo na thendo na vhuluwo hezwinoni ri afha dzi kerekeni na thendo na vhuluwo. Vho Mukona khotsi a mphana mutiki hu na he nda pfha ungari ndi Vho Mashudu vha tshi khou amba nga ndi ḓo ḽi amba zwo ndi ḽi kone u ḽi amba ndi tshi ṱavhanyedza. Mutangi wa kugala. Kha vha ntendele ṱhamusi ndi to amba zwiṱukunyana nga henefho. Mutangi wa kugala zwi ḓi to fana na kheputeni, zwi ḓi to fana na khosi ya dzi ṋotshi, ya takuwa ya bva fhano ya ya fhaḽa guma ḽoṱhe ḽi a tevhela, ndi mutangi wa kugala ane mutangi wa kugala hu vha ene ha ḓa ha pfhi ngwani wapo po nga holu luambo lwa vhahura zwi vha zwi tshi khou amba fhano. Hezwi ri tshi ri uyu ndi ngwani wapo ro mu wana fhano, hafha ri tshi mu wana hu na tshidza tshapo. Tshidza tshapoi ndi ḓo zwi amba nga Tshivenḓa tshenetshi tsha zwino tsha ano maḓuvha ḽi vha ḽi vhiḓa ḽine khaḽo ri tshi ya khaḽo hezwi ri tshi ya ri tshi phasa ri tshi ya ri tshi amba hanefhaḽa riṋe ri vha ri tshi khou pfesesa uri ri kha tshidza tshi si tsha huṅwe muḓini, ri kha tshidza tshapo. Hezwi ri tshi ri ndi takalela uri ri tshi shela fola fhasi ri ḓo amba ra ri kheḽi fola daisanani maḓi khea nwani. Vhaṅwe vha tshi ya phasa vha khuba nga mulomo hu na zwine zwa amba zwone arali ndi tshi tea u zwi ṱalutshedza ndi ḓo zwi ṱalutshedza. Hezwi ri tshi mbo ḓi amba ri mbo ḓi amba ra ri ndi vheiwe vhaḓinḓa vhashu, ri ruma vheinwi hangei ha ṅwali. Nda ri ndi tshi khou tshimbila hafha tshiṱaraṱani ha pfi muḓinḓa, zwi tshi khou bva kha uri ndo ima murahu ha khudzaipfi nda rera ipfi ḽine ḽa pfi ḽa Mudzimu, ha pfi muḓinḓa. Zwino hezwi riṋe ri tshi ri ndi vheiwe vhaḓinḓa vhashu, ri vha ri tshi khou amba uri a si a mafhungo, a si dzi thaidzo, a si izwi zwine ra khou yo thoma u zwi ita. Vhaḓinḓa, hwalai ni ise hangei ha ṅwali tshidza tshapo. Ri khou zwi ita ri afha kha tshidza tshapo. Ri tshi zwi amba ri tshi ralo ri khou amba na nnyi afha fhethu? Ri khou amba na kutangi wa kugala. Ri khou amba na ngwani wapo. Ndi vhone vhaḓinḓa vhane vha ri hwalela ashu mafhungo vha a isa hangei ha ṅwali. Ndi ndi heḽo ḽe nda vha ndi tshi khou ri ndi fhirise ḽone khotsi a mpha na mutiki ndo ndo to ḽi pfela kule nyana hu tshi khou ambiwa nga kutangi wa kugala nda nda ḓivha zwa uri mutangi wa kugala hafha hashu ndi muḓivhiswa nga hezwi na hezwi na hezwi khotsi a mpha na mutiki. Hei mavhuḓi hei a vhuṱali mashudu ele vho murendeni na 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 khumbudzo zwi amba uri a huna vhurereli hu si na tshalo hafha fhethu arali u tshi khou thetshelesa wo thetshelesa zwe zwe vho mukona vha vho khou ambisa zwo hu na tshalo hafha fhethu hu tea u vha na tshalo hu tea u vha na tshalo hafhanoni ri ḓo ḓi amba nga ha tshalo tshene murena Yesu nga u to ralo so khetshi tshidza tshapo zwi amba uri tshidza tshapo tshine a khou sumbedza uri ndi ḽivhiḓa hafhanoni zwi amba uri ndi tshalo hezwinoni zwithu zwoṱhe ndi ngazwo ndo ri mashudu ra zwi sedza zwi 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 na vhuṱumani ra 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 zwi sedza nga ḽiṱo ḽo vuleaho ri a kona u zwi vhona zwori kanzhisa ri vha ri khou amba mafhungo mathihi. Vho Murendeni ndi khou ḓa a vha ntendele ndi ye kha vha vhaingameli vhaingameli ḽo kovhela. Makhadzi elelwani. A khotsi a Mutiki madekwana madekwana vhathu vhoṱhe. Madekwana avhuḓi vho ṱwa hani? Ndo ṱwa zwavhuḓi ndi nga humbela u pfa ngei. Ah, na riṋe ro pfa vhaingameli kha ḽo fhungo ḽa vhurereli mudzimu na dzithendo dza na vhuluvha dza vhavenḓa nga u tou ralo. Ndo no soko mangala ndo requester mic but hu na zwithu zwe nda pfha makhadzi a tshi khou zwi amba ende zwi tshi tou nga ndi mbudziso hafhu a tshi khou amba uri kha dziṅwe dzi tshaka u pfha hezwinoni hu tshi ṱalusiwa ṅwali a vhaṅwe vha tshi amba zwori ndi ndi musidzana khamusi ane o no lugelwa u vha na vhana na mini. Nda ri ndi tshi zwi sedza and then zwa nkhumbudza uri nga tshikhuwa hounoni mudzimu u ya riferiwa as the multi breasted one. Nga nḓila ine ra mu ṱalusa ngayo ri mu ṱalusa a tshi vha zwoṱhe zwine ra zwi ḽifhasini. Hu na tshedza, hu na makole. Nga Tshivenḓa ri a dovha hafhu ra mu ṱalusa uri ndi tshedza, ra dovha ra mu ṱalusa uri ndi ene Ramakole, ra dovha ra mu ṱalu Khotsi a Mutiki makhadzele elelwani vha khou tumiwa kha nṋe kana kha roṱhe? Vha khou tumuwa na ngeno na nga ngeno vho mbo ḓi tumuwa ende nda ndi khou funa badi hounoni mudzedze we vha vha vho fara wone mashudu nda khou funa mara ndi khou tenda uri vha ḓo vhuya ri tshi khou lindela vha tshi vhuya makhadzi elelwani hune vha vha hone ende vha ḓo vha vha khou amba vha vhoṱhe we vho murende. Nda khotsi a mpha na mutiki vho mashudu makhadzi khumbudzo vha musanda vho tshivhase na vhathu vhoṱhe. Nga nḓila ine zwithu zwa khou ambiwa ngayo khotsi a mpha na mutiki nda ndi kho ḓo dzhena kha heḽi ḽa vho tshidza tshapo na vhongwani wapo fhedziha zwe Arali musanda vho zwa a ri tsha dovha ra dovholola vho zwi amba vho zwi khwaṱhisedza. Zwino ndi nga dzhena kha heḽi ḽa mafhungo a dzina ḽa mudzimu ṅwali thimuḓi muḓala hoṱhe Ramakole vha nga sedza Ri tshi amba hoyu ṅwali ri tshi amba thimuḓi Makhadzi Elelwani vha vha khou ḓa nazwo zwavhuḓi. U na madzina manzhi ane avha a khou amba vhuvha hawe khotsi a Mpho na Mutiki. Hoyo muthu ndi thimuḓi ngauri a huna muthu ane a nga amba uri o thoma ngafhi u guma ngafhi, ndi muḓala hoṱhe ngauri huṅwe na huṅwe u hone. Ndi ṅwali ngauri ndi ene musiki ndi ene muthomi wa zwithu zwoṱhe. Zwino zwi amba uri ri vha ri khou ri khou amba vhuvha hawe, vhuvha hawe vhu tendela uri ri mu vhidze tshiṅwe na tshiṅwe tshine a vha zwone kha riṋe. Ndi zwithu zwine ri dovha ra zwi vhona kha vhurereli ha vhayuda kana vhurereli ha ha vhalemba kana honovhu he ha pfhi ndi ndi foundation ya vhukriste kha vhukriste vha ḓo pfha hu tshi pfhi ndi Jehovah Jireh lune Jireh ḽi vha ḽi khou tou amba uri ndi muthu ane a provider kana ndi muthu ane a ḓisa zwithu ha pfhi ndi Elohim zwi tshi khou ḓa nga vhuvha hawe na kha vhavenḓa zwo tou ralo kha tshaka dzoṱhe zwo tou ralo u ambiwa nga vhuvha hawe vhune huṅwe vhuvha ha ṅwali Ṅwali zwi khou yelana na u sika na u thoma, ndi ngazwo kha dziṅwe dzinyambo vha tshi wana dzina heḽi ḽa ṅwali kana ḽa ṅwali ḽi tshi yelana na vhathu vha tshifumakadzini ngori ndi vhone vhane vha ḓisa mbebo khotsi a Mpho na Mutiki ine yavha i khou yelana na nga kupfesesele kwashu i khou yelana na tsiko. Zwino hoyu muthu u zwoṱhe zwine a vha zwone ndi uri zwezwo zwine vhone vha pfha uri ndi vhuvha hawe vha vha tshi mu ṱalutshedza nga zwezwo vhaṅwe vha tshi ri ndi mudala hoṱhe ngori huṅwe na huṅwe hune vha vha hone u hone vhaṅwe vhe ndi ramakole vhaṅwe vhe thimuḓi nṋe ndi funa heḽi nga maanḓa ḽa thimuḓi ngori heḽi ḽa thimuḓi khotsi a mpho na mutiki ḽi khou tou sumba uri hoyu muthu I mean mudzimu ṅwali ndi muhulwane nga maanḓa lune a ri nga a ri koni uri ri mu ṱaluse ri ambe zwine a vha zwone. And then ri tshi ḓa kha hezwi zwiṅwe zwa mafhungo a vho a vho tshifhe nga tshivenḓa vha dovha vha zwi wana na kha vhahevheru na kha hoṱhe hoṱhe. Ho vha hu na vhathu kana dzi ri nga tori vhathu vhane vha vhori kha lushaka u vha tshifhe zwi fana na vhuṅanga khotsi a mpha na muteki vhuṅanga na u vha maine a si zwithu zwe zwa zwi tshi itiwa nga muṅwe na muṅwe ra tshi to zwiḓivha zwori vha tshifani hetshi kana vhane vha vhori vha nga fhasi ha hoyu ndi vhone vhane vha tea uri vha vhe dzi ṅanga ndi vhone vhane vha tea u vha vha vho maine zwino na kha hanefho kho vha tshifhe na kha hanefha kho vha vharangaphanḓa ha u tshi vhori hu na vhaṅwe vhathu vha dziṅwe tshaka ndi ngazwo huṅwe ri tshi wana uri havho vhathu vha na maṅwe madzina ane ri a kona u amba ra kona u tevhela midzi ya hone ra wana uri ndi ndi vhathu vha dzina lufhio kana ndi vhathu vha lushaka lufhio huṅwe vha tshi wana uri arali hu shangoni ngwani wapo kana ane honoyo ane vhiḓa ḽawe ḽa vha hanefho ane a vha uri ndi tshidza tshapo hanefho. Ndi ene ane a vha uri kana vho bvaho khaye ndi vhone vhane vha tea uri vha kone u swikisa vhathu kha mudzimu kana kha vhadzimu vha hanefho. Ndaa. Hai, ndi khou livhuwa, ndi khou livhuwa Vho Murendeni. Vho zwi amba zwavhuḓi, ri murenda kana ri muluvha u ya nga ha zwine nga vhuvha hawe kana nga ha zwine a vha o ralo o ri itela. Vhaṅwe vha ḓo ḓi ri ndi ene khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga u to ralo. Ndi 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 zwi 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 a tshimbilelana na mishumo hezwinoni zwithu mara ndi na nṋe ndi tshi khou tendelana na vhone uri nga maanḓesa wa vhuya wa mu ḓivha sa thimuḓi wa vhuya wa mu ḓivha sa thimuḓi zwi amba uri a u nga vhesi vhesa muthu ane a dzula a khou ita zwiḽa zwa vhulinga ṅanga mashudu ngo ṱoḓa u sokou ṱoḓa u sokou ḓivhesesa zwithu zwine zwiṅwe zwa zwithu wa wana uri a ri tea u ṱwa ri khou tea u ḓivha ngori a ri zwi ḓivhi sa zwezwi zwine na musi ri tshi ralo u phaselela mashudu kana makadziele ra ri na vheiwe vha vheiwe vhane a ri ni ḓivhi ngauri ri tenda zwa uri holunoni ludzi lwo ralo u lapfa lu tshiya kule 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 na hune ṱhamusi uri ri kone u ḓivha nga ḓivhazwakale yone zwi ḓo konḓa nga maanḓa. Makhadziele vha vho vhuya vhaingameli vho vha vha kha ḓi isa phanḓa makhadziele zwi khou itisa hani afho makhadziele. Khotsi a Mutiki ndi to sa ḓivha uri ndo khathea ngoho ndo no vha gai cause u ya nga nṋe ndo zwi ḓivha zwori a khou amba badi ya yeṱhe o khathea zwezwiḽa a tshi kha ḓi zama u ṱalutshedza uri ndi ngazwo vhaṅwe vha ḓo ḓi mu vhidza uri ndi mudzimu wa tshedza na mini na mini nga u to ralo. Ee ndo vha ndi khou ḓi to sumbedzisa uri a nga vhuvha hawe vhu ya mutendela uri A dzina ḽawe ḽi vhidziwe nga zwithu zwinzhi, nda sumbedzisa hafhu uri ende madzina awe haanoni vhubvo hao hu vha khamusi kana tshifhinga tshinzhi zwi tshi khou bva nga kha nyimele ine muthu anga vha a tshi khou ṱangana ngayo nga tshetsho tshifhinga kana i tshi tou vha feisi ine a khou vha khayo. Nṋe ndo rali vha nga wana uri ndi fhethu hune ndi sogani ende ndi sogani ndi ḓo vha ndi tshi khou ṱoḓa maḓi, zwi amba zwori u mu ṱoḓa hanga hu ḓo vha ha uri ndi khou ṱoḓa mini u nokulusiwa kha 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 nṋe, zwa ya zwo fhambana na muthu ane a a nga vha khamusi a a a ndi ḓo dovha futhi nda ita yeneyo tsumbo ya sogani zwa mara nṋe nda vha ndi tshi khou ṱoḓa need yanga ya ya vhusogani ya vha uri ndi khou ṱoḓa u tou wana maḓi, vha wana muṅwe a sogani fhedzi a tshi khou tou nyaga murunzi wo wo awela. Nga nḓila ine ra mu vhidza ngayo kanzhi zwi bva kha nyimele ine ra khou pfhukhekana kayo kana kha feisi ine ya vhutshilo ine muthu anga vha a khayo nga tshetsho tshifhinga uri a i ya mu tendela uri i mu vhidze sa murunzi kana i mu vhidze sa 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 maḓi ane a khou ṱoḓea nga tshetsho tshifhinga. So a zwi mangadzi uri A pfi Ṅwali ngeno Ṅwali hu tshi ḓivhea uri ndi mufumakadzi ane khamusi o no vha ready na u vha na vhana ngauri u ḓo wana hu na muthu ane nyimele yawe i khou mu swikisa kha uri a ye a mu vhidze nga Ṅwali kana i ye i mu vhidze sa tshedza tshine nda nga vha ndi tshi khou tshi ṱoḓa nga tshetsho tshifhinga. So a zwi a zwi tu mangadza u tshi nga wana a na madzina hayo oṱhe. Ha khezwo khezwo ndi ndi khou zwi funa badi vhaṅwe vha tshi imba hu na luimbo kholu lwa maḓuvha na na mukala mashudu hapfi hapfi tshedza tshanga hapfi iwe u tshedza tshanga kha vhane vha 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 maswiswini vha ḓo mu vhidza vha ḓo ḓi mu vhidza nga u to ralo uri u tshedza tshanga ri tshi ya phanḓa vhaṅwe vha vha khou sumbedza uri mulangammbi mulangammbi nga u to ralo ndi vhaḽa vhane ṱhamusi ra vha ri khou ralo u lwa mashudu ri tshi khou lusa zwezwo zwine ra khou lwisana nazwo a vha ene ane a vha mulangammbi tshiṱangu tshanga tsha phila misevhe tombo ḽanga hezwinoni zwithu roṱhe ro no ḓi zwi ri a ḓi zwi pfha vhathu vha tshi ralo u ita nthuni ende na ene muṋe kha vhaḽa vha makhadzi ale vha zwi ḓivha na hanefhaḽa maṅwaloni o ḓi amba upfhi hu na hune hu ambiwa pfhi ndi vho mukona pfhi ndi ndi mudzimu ndi mudzimu wa madzina manzhi ndi mudzimu wa madzina manzhi ha fheli hanoni madzina ngauri zwine vho mukona vha mu vhonisa zwone a si zwine khotsi a mutiki vha nga vha khou vhonisa zwone mashudu a khou vhonisa zwone mara roṱhe ri tshi vha na nḓila dzine zwi tshi khou bva kha nyimele dza vho riṋe sa zwine makhadzi. zwone na vho Murendeni vho ḓi ambisa zwone, zwi ḓo ḓi ya zwa ya zwa tshimbila nga u to ralo. Mashudu, mashudu. Ndi ngoho khotsi a mutiki zwi vha zwi tshi khou bva khori wo ṱangana nae wo mu ḓivha u kha nzulele ḓe, wo mu ḓivha u kha nyimele ifhio nahone fhethu vhupo na tshifhinga hu hu fhethu ḓe. Hangeini murahuni ho vha hu tshi ḓivhewa na maṅwe a matombo a tshi ḓi imisiwa hanefhaḽa a ḓi a ḓi amba upfhi ndi Ebenezer zwi tshi khou tou amba uri hai u bva hangei ra takuwa hone u swika hafha hune ra vha hone hoyunoni mudzimu hoyunoni ṅwali hoyunoni musiki hoyunoni tshedza o vha a na riṋe zwi zwi tshi khou bva ngo to ralo. Zwino Na kha dzithendo dza Vhavenḓa na vhurereli ha Vhavenḓa, zwifhoni hoṱhe huṅwe na huṅwe hune ha vha hone zwi vha zwi khou bva kha uri avha vha holu lushaka lwa lwa Vhavenḓa vho swika afho vha kha nyimele ḓe. Ngazwo vha tshi zwi vhona uri hafha fhethu hune ho iwa hone kana ho dzhenwa hone vha wana uri ndi tshisimani. Tshi tshisima tsho ralo tsha mbo ḓi vha tsho khethea ha rerelwa hanefho. Vha zwi vhona na hangeini maṅwaloni khezwiḽa a tshi khou vhaliwa hu na mufumakadzi wa wa musamaria u ḓi amba uri hai nṋe ri rerela kha tshenetshi tshisima. Fhedzi wa zwi vhona zwori a u ngo tendelwa uri tshi nwe nga vhathu vhaṅwe na vhaṅwe tshi tshisima hu khou vhoniwa hoyunoni ane a vha Yesu o no ambara o ambara nga kuambarele kwa kwa Vhagalilia uri hai riṋe vha Vhasamaria hafhanoni a ri khou ita zwo fha vhana vha Vhagalilia kha maḓi ndi tshisima tsha vhomakhulu washu ndi tshisima tsha vho Yakobo ngo ralo ngo ralo. Zwino na kha mvelele ya ya Vhavenḓa hu na fhethu hunzhi ho yaho nga u fhambanana hu na thavha nkene ine a i gonywi a i a u gonyi muṅwe na muṅwe hu na tivha ḽo imaho nga uri ḽine heḽo tivha ḽi kha ḓivha ḽo khethea khotsi a mutiki naho u sa tendi khazwo wa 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 mbo sokou lungundu wa wa dzhena nga ngomu khotsi a mutiki u nga wana u tshi vho redzemuwa na fhasi u tshi kanda wa wana zwi si tsha ita hu ḓivha na huṅwe hune ra ḓi pfha uri hu kha ḓivha na tshimanyo ndi ndi fhethu hune wa nga ri u tshi khou bambela wa swika haningei nga ngomu fhasi fhasi matombo upfhi hayanoni a mbo ḓi vhuyelana a tshi vhuyelana a wana tshithu tsho fara a mbo ḓi fara a si tsha humela murahu. U a zwi pfha zwo ri hezwi zwithu a zwi bvi kha uri ndi a tenda khazwo na kana a thi tendi khazwo na, zwo to ralo ndi tsiko ndi fhethu ha vhathu ndi fhethu ho khetheaho. Zwino hafho fhethu ri tea u sokou dzula ri tshi u ṱhonifha misi yoṱhe ngani ngauri naho ṱhaṅwe vhaṅwe vha vhathu ro ṋanga dziṅwe nḓila ro ṋanga u kene na vha dziṅwe dza dzi thendo vha tshi vha tshi ḓi ya u rabela hu na fhethu hune a vha dzheni vha tshi ya u rabela hone ngori mini vha zwi ḓivha zwori hafha fhethu ndi fhethu ha vho mukene ndi fhethu ha lushaka lwa lwa vhakene ndi zwifhoni a hu dzheniwi ngo ralo ngo ralo ngauri hu vha ho khethea hu thoma ambiwa zwine zwa ambiwa zwithu zwa kona u tshimbila nga nḓila ya vhuḓi dzi nḓila dza kona u vulea vhathu vha sa wele nga khombo musi vha nga ngomu hanefho khotsi a mutiki ndi tshi khou khwaṱhisedza kha ḽa makhadzi elelwani uri nga ngoho ri fanela uri ri mu ṱaluse u ya nga hune ro mu vhona ngaho ngauri a si zwoṱhe zwine ra ḓo ri ro zwi vhona nga hae ra zwi fhedza ra zwi ṱanziela muṅwe u khou mu vhona nga heyi nḓila muṅwe a mu vhona nga heyi nḓila fhedzi roṱhe ri khou amba onoyo muthihi ane a vha musiki khotsi a mutiki. Khezwo khezwo mashudu hei heḽinoni fhungo habe ḽo no lapfesa ḽo no lapfa heḽinoni fhungo ngori ni khou kwama zwi amba uri mashudu na na vhurangaphanḓa ni ḓo tea u ḽi dzudzanya futhi ngori ri tea u dovha hafhu fhungo ḽa zwifho a ri ngo kwama na mafhungo a zwifho na mini ngori hezwinoni ni tshi khou amba ende nda khou zwi sedza nda ri arali ra nga to sedza vho mukona vhunzhi ha zwifho zwi na maḓi nga ngomu ndi khou amba uri maḓi ngori ra nga to sedza ele ra sedza zwifho Makhadzi Khumbu na Vho Murendeni zwifho zwa zwinzhi hu na maḓi, maḓi one zwi amba uri a tshi kho vhundeme ha hone Hu ha mini ri tshi phasa mashudu hu na maḓi nga ngomu hafhanoni fhethu, hu na maḓi nga ngomu. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vho mukona heḽinoni fhungo ri ḓo tea uri naḽo ri ralo ḽi ṱanḓavhudza, ri ralo ḽi ṱanḓavhudza zwi amba ri ḓo ḓivha vhona ḓuvha ḽine ra ḓo amba nga ha zwifho nga u to ralo mashudu, u itela uri nazwo ri ḓivhe vhundeme ha hone, ri ḓivhe vhundeme ha hone. Hezwinoni zwithu ndi zwa ndeme nga maanḓesa, mara ṋamusi ro vha ro sedza fhungo ḽa vhurereli, mudzimu, dzithendo na vhuluvhi, ri sathu nyadza zwithu zwa vhathu, ri sathu nyadza zwithu zwa vhathu, a ri range u ṱoḓa u ḓivhesesa, a ri range u ṱoḓa u ḓivhesesa, ri sathu bvula zwa hashu, a ri thome u ṱoḓa u ḓivhesesa. Ngauri iṅwe khaedu ine ra vha nayo riṋe sa vharema nga u to ralo, hezwinoni ri tshi nga vhathu vhane ri tonga dzimbudzi vho mukona dzine a ri ḓivhi zwori ri khou ya phanḓana kana ri khou ya murahu, ndi ngauri ro laṱa zwavho riṋe, a ri ḓivhi hune ra khou bva, a ri ḓivhi hune ra khou bva. Sa zwe mashudu na ralo u sumbedzisa, hu na miṱa ine yo vha i tshi to ḓivhelwa swikene, i tshi to ḓivhelwa upfhi vheiwe ya vheiwe nḓila ndi heinoni. Ṋamusi ro laṱa nḓila dza vho riṋe makhadziele, ri kati ri kha nḓila dza vhaṅwe, ri kati ri khou gidimedza zwine a zwi ho dzofhani ḽa vho riṋe. Ri khou ṱoḓa u vha madokotela hu no ri vha ṱoḓa fenitshara ntswa ya ofisi yavho kana u vusuludza khitshini yavho, vha songo sedza kule. WB Furniture ndi yone phindulo yavho. Ri vho makone kha BIC na fenitshara ya ofisini, built-in kitchens, cupboard dza bedroom, cutting and edging, u repaira dzi built-in cupboard dza kale na u vha itela floating TV stands. Ri wanala 4 Robert Road, Robertville, Roodepoort, Maritzburg off ramp. Musumbuluwo u swika Ḽavhuṱanu 8:30 nga matsheloni u swika nga 5 ya madekwana. Nga Mugivhela vha tea u vha vho ita appointment. Vha nga ri kwama kha 061 502 7590 kana vha emaila kha info@wbfurniture.co.za. If it is made out of wood, we will make it for you. Zwa vho riṋe ro itelwa upfhi ho funa riṋe nga kha ludzi lwa vho riṋe, kha vhurereli hashu na mini, ro sikiwa ri vhalimisi vho mukona. A zwi nga konadzei. Ndi hafhanoni hune namusi wo vhu ita vhunoni vhudokotela wa fhedzisela u sina mulalo, u sina mulalo zwi sa u ḓifheli hezwinoni zwithu vho murendeni. So zwino ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ndi zwa ndeme hezwinoni zwithu. A ri ḓivhe hune ra bva hone, a ri ḓivhe hune ra bva hone, ri ḓivhe vhurereli hashu, ri ḓivhe uri riṋe ro rali ri vhanyae vhakalanga, ri tshi murenda ra to zwi itisa hani, ri tshi gonyisa dzithendo na vhuluvha mashudu ra to zwi itisa hani. Hezwinoni zwithu ndi zwa ndeme, unga u ḓo wana zwi tshi ḓo vha zwone zwine zwa ita uri zwi ri vulele vhunzhi ha mavothi a matshilo a vho riṋe. Ndi tshi ḓo dzhia tshinoni tshifhinga ndi mbo ḓi ri vho mukona, ndi thome haningei nga maipfi a sa ḓadzi tshanḓa ri tshi khou ralo u onesana. U bva hafho vho mukona, vho murendeni, mashudu, makhadziele na makhadzi khumbu nga u to ralo. Ndi khou livhuwa khotsi Mphana Mutiki. Musiki ndi muthihi, ho ro fhambana thendo dzine ra murenda ngadzo. Vhane vha murenda nga phalaphala kha vha ralo, vha ngoma kha vha ralo, vha tshino na tshiḽa kha vha ralo, musiki ndi muthihi. Vho dzinginya ḽiṅwe ḽa maḓi. Maḓi nga lwa hashu ndi shothodzo. Wa vhuya wa vuwa wa ri wo lora maḓi, vha ḓo mbo ḓi amba vha ri ri ḓo rotholelwa, zwine zwa amba uri maḓi kha riṋe a tou vha shothodzo. Khotsi Mphana Mutiki, ḽi ḓo ri ḽi tshi swika ḓuvha ḽa hone ṱhamusi ra lingedza u zwi ṱanḓavhudza khwine. Ndi tshi khou ri khotsi Mphana Mutiki, nḓivhoi kha ri ḓi kuvhanganya ri ḓi ri kovhelane. Hu na vhanwe vha khou ita zwithu khotsi Mphai vha to sema vhurereli vhukuma, wa to zwi vhona zwori hafha zwi khou to semiwa vhukuma. Ndi ngazwo na zwine zwa khou itiwa khotsi Mphai zwi tshi soko fhalala zwi sa tsha to ya thambo u fana na mulovha namba mulovha, ngauri zwiitwana zwa hone a zwi tshena ṱhonifho, a zwi tshena u hulisa. Ndi tshi khou ri khotsi Mphana Mutiki, kha ri ḓi lingedza u ḓisa nḓivho nga hune ra nga kona ngaho. Ndi ndi khou livhuwa Khotsi Mphana Mutiki. Khezwo khezwo Vho Murendeni. U livhuwa Khotsi Mphana Mutiki. Tshine nṋe tsha to tsha ntakadza zwi tshi khou bva kha zwine zwa mbavha ndi uri ri khou ḓi wana ri afha Khotsi Mphana Mutiki ngauri a ro ngo vhulunga, a ro ngo ṅwala, ro tendela vhatsinda vha tshi vha vhone vhane vha ri ṱalutshedza ḓivha zwakale yashu. So a ri ise phanḓa ngono mudzedze hune riṋe ri khou ṱoḓulusa vhuvha hashu zwine ra vha zwone uri vhana vhashu vha tshi ṱalutshedziwa nga riṋe vha vhe vha khou pfha nga riṋe ro tshilaho, vha songo vha vha khou pfha uri nṋe ndi nnyi zwi tshi khou ambiwa nga Khotsi a Mutiki, ngori Khotsi a Mutiki vha ḓo ṱalutshedza nga nḓila ine vha khou ṱoḓa nṋe ndi tshi ḓivhea ngayo kana nga nḓila ine vha vhona ngayo. Fhedzi arali nṋe muṋe ndo ṱalutshedza zwine nda vha zwone murafho u ḓaho u ḓo kona u pfhesesa zwa uri ri vho nnyi. Zwinzhi zwine zwa itisa uri ri sa ri dzhie zwa zwa vhatsinda zwashu ri zwi sande ndi uri vhatsinda vho ṅwala zwavho. Ndi hafha hune ndi a kona u vhidzelela Mudzimu wa Abrahamu wa Isaka wa Isaka na Yakobo, fhedzi nda vhona tshi tshivhi u vhidzelela Mudzimu wa maṱoro ngori ndi pfha unga ndi khou khakha, fhedzi ndi tshi kona u vhidzelela Mudzimu wa muṅwe. Ndi uri vhaḓuhulu vha Abrahamu, Isaka na Yakobo vho ṅwala zwavho, vha vhona mishumo ya vhomakhulukuku wavho, vha vhona uri arali e Mudzimu we a lamulela Abrahamu u ḓi vhonoyo Mudzimu we a lamulela makhulukuku wanga kha dziṅwe dzi khaedu dze vha ṱangana nadzo vhutshiloni. Ndaa. Khezwo Makhadziele Makhadziele. Ndi khou livhuwa ne, ndi khou livhuwa heinoni mbekanyamushumo yo imaho ngo rali ine i to ya vhudzivhani ha zwoṱhe zwine ra khou tea u zwi ḓivha. Ndi khou livhuwa na na vhathu vhoṱhe vhane vha ḓi dina vha ḓa vha kovha hezwo zwine vha zwi ḓivha. Mulaedza une nda nga to sia ndi wa uri ri songo ḓi valela nga nnḓa kha kha u vha na vhuḽedzani na na hoyu ṅwali, ende ra vha na vhuḽedzani ha naye nga nḓila dzo fhambananaho uri nḓila ye khotsi a Mutiki vha ṱangana naye nga khayo i nga fhambana na nḓila ine nṋe nda nda ḓo ṱangana na nayo nga khavho, uri experience tsha khotsi a Mutiki i songo vha tshone tshine tsha valela nda balelwa u mu vhona vhutshiloni hanga, ngauri ha ngo ḓi bveledzisa kana u ḓi sumbedzisa kha hanga vhutshilo nga heiḽa nḓila ye a ḓi bveledzisa nga khayo. Wa wana uri kha khotsi a Mutiki o ḓi sumbedzisa e muya muhulu, nṋe nda balelwa u mu vhona e ḓuvha kana e muya muṱuku u sa pfaliho, ndo lindela u mu vhona nga nḓila heiḽani ye khotsi a Mutiki a mu vhona ngayo. Ndi tshi khou tou ḓadzisa kha zwine Vho Murendeni vha khou zwi amba uri vhaṅwali vho ḓa vha ṅwala vha ṅwala experience tshe vha vha natsho kha hounoni Mudzimu ane ra khou amba nga khaye. So na riṋe arali ra wana tshifhinga hafhu ri tshi kona u ṅwala afho na miḽoro ri kha ḓi ḽora, afho na vhathu vhane vha vha tsini nashu na riṋe ri tshi khou ri tshi khou ḓi shera zwine ra khou zwi vhona, kha ri zwi ṅwale fhasi na riṋe uri na vha no khou ri tevhela nga murahu vha ye vha vhe na luvhonela lwa uri au matsina na ezwinoni u ya kona u zwi ita naa. Khotsi a Mutiki vha tou sa zwi ḓivha zwo ri nṋe heinoni December ndo vha ndi Venḓa, hu na zwithu zwinzhisa zwe nda vha ndi khou ndi khou zwi guda lune ndi khou pfha ndi khou funa na uri ri a ṱangana hafhanoni ra amba nga heinoni nḓila. Ndo guda zwithu zwinzhi zwiṅwe zwe nda vha ndi sa zwiḓivhi, zwiṅwe nda ndi soko pfha zwi soko ambiwa mara u wana muthu ane a vha na nḓivho na zwithu a dovha hafhu a ya a u kovhela yone zwi a ita uri u vhe muthu wa khwine u ḓivhe khwine. So na riṋe ri songo vha vhathu vha selfish ra khipha hezwinoni zwine ra zwi ḓivha ra pfhesesa uri hai zwi right zwo guma nga kha riṋe, kha kha ri vhe na na u swela uri nḓivho heinoni i ye phanḓa. Ende i si vhe nḓivho yo nyaga u kwanyeledza fhedzi ine ya to ya to vhonetshela kha muṅwe muthu uri matsina hu na hezwi matsina hu na hezwi. Ende zwi tshi ḓa kha u experience mudzimu ri tendele vhathu uri vha ite mini vha mu experience nga nḓila ine mudzimu ene muṋe a vha a khou nyaga u ḓi vhonadza ngayo khavho ngauri u hezwi zwithu zwoṱhe zwine ra khou zwi amba na zwiṅwe zwine a ri ngo zwi amba hanefha a ri nga si zwi ṱalukanye ra zwi fhedza. So u amba hashu hafhanoni ndi u tou ḓisa ḽiṅwe sia ḽa uri na hezwi zwi a wanala khaye kana na hezwinoni u zwone. Ndi khou livhuwa. Hai khezwo ndi khou livhuwa badi makhadzi ele ndi khou zwi funa hezwinoni zwithu ngori ndi a zwi humbula a tshi zwi amba zwori u ḓo dzhia tsheo u ḓo ṱoḓa u zwi guda ndi khou funa uri a soko soko to zwi ambela u bva mulanduni u soko to takadza khotsi ya mutiki ndi khou ḓi zwi pfa na dzinyambo dzawe dza ano maḓuvha na tshivenḓa tshone ketshi tshi khou thoma u ṱamba kana ndi ngori o neta ngo u ḓirivhuḽiwa nga vho mukona vho mukona ndi a vha ḓivha vho mukona vha ḓirivhuḽa vha ḓirivhuḽa na khotsi ya mutiki tshiṅwe tshifhinga mashudu ri tshi konesa mashudu a ri onesi ya vho musanda vha mbo ḓi ḓa na na ḽiṅwe ḽiambele vha ḽi ri zite vha si ḽi ṱalutshedze musanda wa tou zwi pfha zwori vho itela khaedu ine u khou tea u tou ṱuwa arali u songo zwi pfha zwavhuḓi u na mushumo muhulwane wo uri u thetshelese heiḽa thandela yoṱhe ine i ḓo vha yo yo siiwa hanefhaḽa u tea u tou thetsheleswa zwavhuḓi u ḓivhe zwa uri vho ḽi ambisa hani uri ndi tshi swika ngei ndi songo vhuya nda amba zwanga zwa thungo. Hai ri ri khou livhuwa nga maanḓesesa musanda uri vha dzulele u ita khaedu nṋe ndi khou livhuwa khotsi a mutiki ndi livhuwe ele ndi livhuwe musanda vho murendeni ha makhadzi vho ḽidovho vho no ḓi tsiruwa ndi na vhathu vhoṱhe vhe vha ḓa hafhanoni ri tshi khou vha roṱhe madekwana anoni nṋe khotsi a mutiki vhunga vho nkaṱudza a vha ntendele ndi onese ndi tshi ri vhavenḓa zwashu zwo naka zwo naka zwi kunga na vha dziṅwe dzitshaka hu hone riṋe ri tshi ri zwo vhifhesa U luvha hu na mapone a zwo ngo gwa zwitanda. Kha ri luvhe mahosi ashu na a u hulisa. Kha ri luvhe. Vhaṅwe vhe ndi vhana vha Ranyamelani ni remele vhembe miratho vhahulu vha sa kande maḓi. Vhamusanda ndi philiphili a i lengi u phiḓimuwa. Musanda hu yi vhatete hu ya vhadenya sa khuni. Hu iwa nga dzimbilingwane vha vunḓa mapali nga ṱhoho. Ndi a ya vho ndi yo vhona-vho ndi ḓo vhona khovhele yaṋu. Khovhele ya vharwathovhele, vha tshi ḽa vha ḽa mikumba, vha shavhisa mmbya u doba. U farese thavha, siphuma, vhalidzi vha ngoma ndi vhanzhi. Ni songo ri ni tshi ya Makonde na wana ṱhanzwa na muṋa, na muṋa no muṋa thevhele. Makonde ḽa ra vhura bvuma, hu bvuma ha sala phaṱhoni. Dzimauli a u diei ndi fhethu maozhoozhoni. Mpata wa ramadzivhisa, wo dzivhisa khanga u pala. Pile ḽa nya tshibyanana, tshibyanana tsho fura samu, tsho vhambela khulu dza luma, ndi luthihi na mukumbane lwa namelwa vho-Thubwane. Ha tshivhasa midia ya vhathu ya vho ya sala dzula, phandamashango mutshunduḓi wo fhanḓa gole na tshivhase, tshiṱaka tsha gole ndi dzunde, ndi dzunde ḽa nyamutshenuwa musedzi a tshi tshenuwa dema, o tshenuwa dema u lila pimo uri ndi tshigidi. Tshakhuma na gole ndi ri ho zikuwa. Ndaa! Nṋe ndi khou ri ṅwali a vha tonde, ṅwali a vha fhaṱutshedze, a vha lavhelese tshifhaṱuwo tshawe tsho tsha, a dovhe hafhu a vha khathutshele mbilu. Vha tshi ḓivha khwine, vha ita zwa khwine. A hu na a no ḓivha zwoṱhe nahone a hu na ane ha ḓivhi tshithu. Ri khou tou thusana, ri khou ita mutingati, ri fhaṱane. Ri vhe murafho muthihi u isaho huthihi ri tshi khou itela na mirafho i tevhelaho. A ḽi kovhele kha mvelele na maitele. Nṋe ri ri gwaḓa, Khotsi a Mutiki. Khezwo khezwo eh, ri khou livhuwa mashudu eh, ri livhuwe eh, vhathu vhoṱhe ri songo hangwa ri khou thoma hafhu u ṱangana matshelo eh, nga ngei kha thabelo ya matsheloni u bva nga iri ya vhusumbe u swika nga iri ya vhumalo ri navho eh, makhadzi ele eh, na vho mukona ndi khou amba uri mvelele na zwa thabelo zwi tshimbila zwoṱhe eh, ngori muṅwe muthu anga eh, nṋe mara ndi khou amba uri eh, arali ro kona u dzula eh, na ra, ra thetshelesa ri tshi khou vha pfa vho mukona na ele vha tshi khou ralo u amba vhone vharangaphanḓa vha vho riṋe nga ngeini nga matsheloni Ee, nga u tou ralo vho zwi vho zwi ṱanganedza tolerance zwine ra khou humbela zwone ndi tolerance hezwinoni zwithu zwoṱhe zwi tshimbila zwoṱhe. Ri ri ṱangane kha thabelo ya matsheloni ḽi tshi ri sia ri hanefha ndi haningei kha vintage na mashudu wa zwa mutambo vha hone haningei. Ri ḓo bva manzhi nga maanḓesa o no ṱumana na iyo vhafana vhafana vha ya vha ri ita vhathu havhanoni vhathu ri ḓo ḓi pfa manzhi ano ṱumana na zwa mitambo na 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 vhaimbi na mini nga u to ralo ri na mashudu na meshe nga u to ralo. So hafhanoni ri tshi ḓo dovha hafhu ra vhuya nga Ḽavhuṱanu u bva nga awara ya vhurathi u ralo u swika nga awara ya vhumalo. Ri songo dovha hafhu ra hangwa uri thabelo ya matsheloni ndi ḓuvha na ḓuvha, ḓuvha ḽi thoma nga thabelo. Nga Sonda Sunday Music and Chat ri na khevhaḽa co-host Daddy Livhu na Meshe nga u to ralo u bva nga awara ya vhumalo u swika nga awara ya vhufumi na vhuvhili. Musumbuluwo vhaḽa vhane mudzholo khou ralo ni vhonisa tshipuku nga u to ralo vhaḽa vhane ni kho ni dzimbinganoni ri songo hangwa u dovha hafhu ra ṱangana Marriage 101 ri na khotsi ya mutiki nga ngeni na Makhadzi Bridget na vhangana vhavho ri tshi khou amba zwoṱhe zwine zwa ṱumana na miṱa nga u to ralo. So zwine zwinoni zwithu a ri ri zwi ite mafhungo. Nṋe ndi ri hai upfhi vhusiku ndi danda ḽi a luma upfhi a ri i laṱe heinoni mbaḓo, a ri ḓo i laṱa heinoni mbaḓo ri tshi khou ri vhathu ivhani na mafhelo a vhege avhuḓi o tsireledzeaho. Ṅwali Thimuḓi ene muḓala hoṱhe khaye avhe ane a ni farisa a ni linde a dovhe hafhu a ni tsireledze. Ndaa.